Алло. Приветтерин. А, музыка улахан байды. Этарин там, если звук улахан, кыра уллаҕына. Здравствуйте, приветтерин. Үтүө киэһэнэн. Бу киэһэ, короче, мен сүрбэ биэспин туоллум. Вообще, билбэппин, то ли үөрүөхтээхпин, то ли дьоллоох буолуохтаахпын. Миэхэ оннук улахан дьол диэн курдук суохтаҕына. Но ол доллар спасибо дөрөө күҥүнэн диир дьоннорго улахан махтал. Хай с днем рождения, спасибо. Короче, биир ачивкалаахпын, короче, 25 сааспар дылы олордум диэн ачивка ыллым, короче, олохпор. Диэххэ. Улахан, короче, туох иһин, бырааһынньык иһин оҥорботум бу күҥҥэ. Думаю, короче, субботаҕа духаһан эмэ хайаары гынабын. Дьоннор ойунууран бырааһынньыктаары гынабын, но может быть и нет. Ким билэр пока. Обычно бу маннык курдук стримнарга төрөөбүт күн күннээх стримнар бар. Мин була тугура итог оҥоро итог курдук оҥорооччубун оҥорооччубун бу сылга мин тугу гынныбыный диэ курдук. Биир сыл иһигэр туох ситиһиини оҥордум диэ курдук обычно туох оҥорооччубун кэпсээн оҥорооччубун да. Но бу сылга мин улахан тохтааны крутой ситиһиини оҥорботум даҕаны. Чэ, сам улахан ситиим диэн, короче, үлэҕэ киирбитим уонна баччааҥҥы диэри үлэлии сылдьабын этэҥҥэ. О, юбилей дииллэрин, да, спасибо, Слава, махтал. Туох да улахан ситии суох. Там Владивостокка баран кэллим, дьиэ атыластыбыт Сусанна кытары улахан, самый-самый улаханнар диэн эти быһылаахтар оны бүттэ. Эта заставка напоминает КПД общага баҕар буолуо даҕаны. Билбэтим. Төрөө күҥҥүнэн дииллэр элбэх баадьаннар. Спасибо. Спасибо за ваши поздравления. Махтал. О, мен Владивостокка баран кэлбитим дииллэр. Да, Владивостокка мин эми буһылга бастакыбын баран кэллим. Ну, вообще, мен хаан даҕаны ыраах ханна даҕаны айнаан көрө иликпин сөп. Ну вот, бу сылга мен все-таки границаттан тахсан кэллим. А, границаттан да, Саха сириттэн, короче. Ыраатан көрдүм диэххэ По сути, мен Москваҕа эрэ баран кэлбитим. Оны бүттэ. Оны ханна даҕаны сылдьыбатаҕым. Бэйэм Саха сири сирбиттэн өссө ыраата иликпин ханна даҕаны. Казахстаҥҥа баргын да не, мен Казахстаҥҥа хоох мин вообще ханна да даҕаны барбатаҕым ити мобилизацияҕа. Ну, то есть, миэхэ не зачем вообще уезжать, ханна эрэ атын сиргэ куотар не миэхэ оннук вообще то бесполезно того диэтэргэ миэхэ категориям Д уонна короче хатаан барбаппын мен ханна даҕаны үлэлээхпин уонна үлэбин бырахпаппын ипотекалаахпын кредиттаахпын вот ол иһин короче короче ханна даҕаны быраҕан барбат буоллаҕым никуда ааммат буоллаҕым дии ол иһин вот хаалбытым Ону куоттахпытына даҕаны мен онно ханна олоруохпунуй вот олоруум олоруум аны просто хачча эрэ баран баран кэлбит буолуом этэ и то оны элбэх баай дьоннор оннук гыналар буолахпыт просто зря куотан кэллибит дииллэр сорох дьоннор ну не знаю не знаю ну мобилизация мигин таарыйбата буолуо скорее всего я же не годен там в армии не служил туох категориям она Д Д-лар ылбаттар как бы здороволор дииллэр здорово үтүөкээнэ с днем рождения спасибо спасибо за ваши поздравления улахан махтал того категория Д того диэтэргэ мин туохтаах буолам инвалидностьтаах этим сөп уонна билигин баччааҥы диэри баар миэхэ ити ыарыы миэхэ туох спондилит диэн ыарыы баар короче сүһүөх ыарыыта ким билбэт. Алкострим да ох, скорее всего, ох буолуо. Хеблигнай туохтан кэллим. Ресторантан кэллибит Сусаналын, вот, и, короче, онно миэхэ туох бэлэхтээтилэр, туох бутылка шампанского, да, он ситэриспэтибит, оны просто төттөрү дьиэбитигэр аһаан баран кэлэн алыбыт. Эҕэрдэ, пили всегда годный контент дииллэр. Спасибо, спасибо. Постараемся өссө бу Миэхэ былаан бөҕөтө баар дьиҥинэн туохха өссө озвучкаларга. Вот мин элбэх пайда хатылаабытым, сорох дьоннор элбэх тестибиттэр, ол что мин бензопила диэн анимены, короче, хайаары гынабын, озвучкалаан көрөөр гынабын сахалыы. Вот, он такой, короче, пока саҕалыы иликпин сөп. Мен бастакы серията тоскавай диэн мин пока улаханнык саҕалаабатаам даҕаны. А так бүгүн, бүгүн киэһэ где түүн баҕар туох тахсыахтаах бензопила икки серията. Так что икки серията быдан интэриэһинэй буолуо. Онно дьэ наконец-то мин сөбүлүүр персонажтарым көстүөхтэрэ уонна сюжет все-таки улаханнык крутойдук хамсаан киирэн бары. Так что да ол иһин икки серияны кэтэһэбит бары дэриэбинэнэн диэххэ озвучка күүтэбин төһө үчүгэй анимация анименый дииллэр бензопила а бензопила еще да мин мангатын аахпытым ол кытын аниметын жестко өр кэтэспитим таҕыста оны знаете эти туох ощущение когда эн сөбүлүүр анимеҕын адаптируйдуллар анимеҕа да аны блин еще бы ощущение ведь мен хаан да ону оннугу хайан көрөлүкпүн испытывайдан көрөлүкпүн типа мен сөбүлүүр анимеларым диэн э мангаларбыттан короче ким даҕаны үчүгэйдик адаптациялаан көрөлүк вот берсерк парча только вот спорно диэххэ местами местами еще и конечно которые тыынча тоҕус тоҕо анимета вот саҥалара вот хер его знает кому как Вагабонд диэн манга бар даҕаны ону хаһан даҕаны адаптируйдаабаттар ол ну это невозможно иччи крутой графиканы иччи крутой стили хайдах даҕаны хайаҕаттар ол адаптациялаабаттар ол потом Кирилл төрөөк менен диир спасибо Кирилл бэлэхпин ыллын да Да, бэлэх бар это да. Я не знаю, мин тута иликпин. Если он это буолахна. Если ты насчет доната, блин, я не знаю, донат кэллэ буолуох. Вообще билбэппин, мин донат туна вообще умнан кэбэбин даҕаны. Сейчас говорю, может кто-то задонатил, может быть. Так, а сериал вышел, где Олох Софту одни из нас диэн это, да? А, а сериал вышел, да, The Last of Us, билбэтим, тахса илик буоллах. Вроде бы тахса илик. Билигин оттон вот Дом драконов, тахс... дракона тахса турар, Властелин колец тахсыбыт буолаа этэ дуу? Онно бүттэ буолаа. Так, көҥүнэн дииллэр өссө Спасибо, спасибо. Берсерк өссө даҕаны тахха турар буолах да. Анимета, э, анимета тахсыбат буолах да. Я не знаю. Мангатын билбэтим. Онтон Миуры өлбүтүн кэннэ дьоннор улаханнык кэтэспэттэр даҕаны улах. Не, донат кэлбэтэх миэхэ, если что. Если насчет доната, то нет. Так, мобилизация постоянная, мобилизация там... Эти, кстати, эти теманы Саха сиригэр ол барас улаханнык хайаан көрөлүктэр дии шуткалаан там хайаан пародиялаан что ли я не знаю туох тем булары высмеивайдан вот ким даҕаны борҕолоон көрөлүктэ ну аҕыйах бар конечно но блин они такие себе механалар типа кутталаах тема диэннэр тыыппаттар былах мобилизация тематын да онтон Джексон Брок этэрин курдук блин кто если не Якут Voice типа эти теманы тардар диэх курдук эти теманы типа высмеивайдырын типа ну да жизовая темалары короче биһиги нар постоянно озвучкалыыбыт вот вот жиза тема да а то вы не замечали биһиги озвучкаларбыт үксэ барыта жизненный байлары жизненный уонна олоххо онук түбэһэр туохтар детство Ага. Начал смотреть, а, нач... начал смотреть сериал из детства Баффи, победительница вампиров, классный, я вам скажу. А, сериал Баффи диэн Баффи, который эти вампирдары тохсуорда, не знаю. Көрбөтөм. Мин Типа зачарованные дары, там эти ол барас кыргыттар сериалларын типа переваривайдават этим улахан. Мен, блин, мен даже сверхъестественно бырахпытым того где-то эжидем постоянно корольдер. Это я думал, что это бабский сериал бастым. Серьезно. Ну, ах, а хер, там, блин, бары кыргыттар көрөллөр эти сериалы практически. Нар, биир даҕаны ол эти сериал туһунан ким даҕаны улаханы саҥарбат это биһидеремне битир. Онто Баффилар там сверхъестественно кыргыттар постоянно там балдеемся. Онто уолаттар вообще хер там. Что это такое дииллэр. Из сериалов, короче, мен билигин тугу көрүөхпүн баарабын эти как его короче туох маньяк киһи который туох этэй монстр диэн быһалаах этэ уонна ким эрэ диэн ааттаах этэ өйдөөппө короче ким оонньуур онно ртуть эти люди икс оонньообут уол оонньуур уонна эти туох көрбүккүт буолуо американская история ужасов оонньуур Дамер или как его, да? Не знаю, не помню. Вот. Ол сериалы көрүөхпүн баарым. Говорят, что типа жесткий он, причем крутой батык оҥоһуллубут. Декстер да, не, Декстер буолбатах. Смотрел «Во все тяжкие». «Во все тяжкие» көрбүтүм полностью барытын. Причем дэриэбинээн сылдьан бидди-бидди серияны качайды качайды. То есть биир күҥҥэ биир серияны качайды. Это мен так и смотрел, короче. Еще байлы. Ол кэнтэн саҥа дьылга, короче, дьоннорум кэлбиттэрэ, эдьиийдэм куораттан кэлэллэригэр мин тугу заказтаабытым, короче. Если карта дискетин аҕалар булахытна, пожалуйста, во все тяжкие, все серии, пожалуйста, скачайте диэтим. Они скачали и принесли. Мин биир неделя иһинэн бардын көрөн испитим. Хаттан, иккистээн эриттэрэ полное көрбүтүм. Было не оторваться. Но биир өттүнэн куһаҕан баайы, типа сериал полностью тахсара биир өттүнэн еще то, то есть эн сразу көрүөххүн сөп, можешь продолжить, продолжить просмотр буолла да. А вот бидди-бидди күҥҥэ биир серияны көрөн, октанска күҥҥэ биир серияны көрөн, да, оннук быдан хадары интерес тардаллар, уонна удовольствие растягивается. Оннук көрөр быдан он еще сериаллары механавар. А не копить сразу и смотреть одним залпом. Ну, кому как, меха бидди-бидди серияны көрөр еще. Ну, куһаҕана диэн, что туох этэ, умнаайаххын сөп. Туох буолбутай, итингэ туох этэй диye курдук. Эти эргэ ааспыт серияны вообще өйдөөппүн сүгүн диэппэ. Вот, ол иһин. Оннук эрэ косяктар баар буолуохтарын сөп. Данил, здорово, здорово. Кутталлаах баай сериал, особенно «Клоун Твисти». Ты, ты про о чем? Который Тохта, американская история ужасов. Онно этого, что ли? Клоун Твисти, билбэппинэ. Мин көрбөтө. Мин басыгы американская история ужасов көрөн баран баран испитим. Бастакы серия там подумал, что-то не очень диэбитим. Нерги эҕэрдэ дииллэр, спасибо. Если эҕэрдэ төрөөкүҥҥүнэн диир буоллаххына, да, спасибо. Андрей, здорово, здорово. Төрөөкүҥҥүнэн, братан, спасибо. Короче, бу стрим наһаа улаханнык туох буолбата буолла. Типа крутой, что ли, я не знаю. Обычно стримнер бар там онньооччуун, хайааччыбын да. Но бу бүтэһик стримнерга нар үксүн тугу да гыммаппын диибин. Просто олоробун эйгитин кытта кэпсэтэ биир өттүнэн үшүө мин эйги сообщенияларгытын ааҕабын на изи да ни на что не отвлекаюсь. Биир өттүнэн просто туох даҕаны интерес суох буолан дьоннор тахсан бараалыхтын сөп. Вот. Такие вот дела. Вебкам холбоо дииллэр. Не, вебкам, вебкам холбооппун мен просто куһаҕан баай дьүһүннээхпин билигин. Короче, эмис баттаҕа кирдээх уолу көрүөххүтүн баараат. Миһана бар сол. Миһана бар көрүөххүтүн баар бакыт. Фон истэҕин дум, фон сороҕор истээччибин. Вот. Не на постоян... на постоянках истиэппин. Просто сороҕор. Если кэллэҕинэ, да, конечно. Истээччибин, но наһаа улаханнык буолбатах. Посмотри... Я посмотрел Киберпанк. Молодец. Молодец. Туох диэхпиний. Ытаатан да бүтэйигэр. Бар дьоннор бары ытаабыттар буолаат. Даня Павлов. На төрөө күҥҥүнэн диир. Спасибо. Спасибо большое. А, туох это? Эти видео бар баты, который «Властелин колец». Инстаграмга, короче, тахсыбыта хэп. Бастаан мин ютубка таһарарбар туох диэбиттэрэ. Ну, видео нормально. Авторские права, конечно, разрешает пользоваться материалами, но монетизациян биһиги эҥиттэн ылабыт диэбиттэрэ. Ну, как бы меха монетизация уже давным-давно суох, во-первых. Так что насрать было, да? Ол иһин давай, мин видеоны выкладывайдыбын ютубка да. Аҕыйах мүнүүтэ турбута где-то 30 мүнүүтэ турбута. Она опа, барааммыта. Төттөрү ылан ылан кэбистилэр туохтар Warner Brothers тоҕо диэтэргэ права-то у них типа Warner Brothers киэнэ они туох не Line Cinema не Line Cinema уже бүппүтэ вот Warner Brothers миэхэ аны сурук ыыталлар батта блин вы использовали наш контент ёпта давай гони сюда и заблокируем твои, твое видение кэсилэр вот спасибо детям Warner Brothers-тарга. Уонна онон ити курдук хатан видеоны хайаабатым. Таһаарбатым ютубка. Үчүгэйдик жестко либо монтажтан таһаарыахпын надо, который маннык зеркальный оҥоробун, эбэтэр маннык квадратнай гынабын видеоны очону биирдэрэ нормально табыллар буолуо. Ну, давай посмотрим. Надо экспериментировать, короче. То ли либо картинканы зеркально оҥорон киэбин, ду или доҕотой картинканы вообще маны кыччатан киэбин. Ну, допустим, бу. Туох баар баттаҕа. Блин. Вот, допустим, картинканы маны гына баран таһаарыахпын сөп ютубка. Уонна типа кэнитер бу харафонон тур тугураатаны ньилиэхпин сөп. Вот, маннык таһаарыахпын сөп видеоны. Нормально, да? Нормальная тема. Куамбай был. Ну да, конечно, Куамбай такой, блин, некрасиво, не эстетично. Нахер оно надо, да? Зеркальный оҥордохпуна. Чэ, ладно, баҕар зеркальный даҕаны хайыга. Баҕар YouTube мигин добро диэҕэ. Но зеркальный миэхэ карабай такой биир өттүнэн. Макима или Power? Не, мен кими талам это. Блин, атомная Биир харахтаах кыыс, который бар батты. Аки, короче, туга, кыга, вот, мен кини талам это. Она более меня симпатизирует. Power, если тэҥнэн көрдөххө, Макима, типа, властная сучка, да? ну, скажем так, Power просто ебанутая. Так что мен вайфым биир харахтаах кыыс. Блин, аатын умнайсым. Мин өйдүүр этим аатын. Умнайсым. Всем здравствуйте, я снюхай. Да, да, төрөө күнүм, если что. Төрөө күҥҥүнэн эҕэрдэ дииллэр. Спасибо. Спасибо. Төрөө күҥҥүнэн эҕэрдэлиир дьоннорго улахан махтал. Эҕэрдэлээбит дьоннорго. Бүгүн, кстати, Туох да үлэбэр ким да билбэт буолла төрөөбүт күннээхпин да. Ол я просто так сказал, бүгүн төрөөбүт күнүм, мин бүгүн эрдэ бардым диэн. Они такие, э, да? Вот. Эрдэттэ этиэххинэ мы бы тебе сделали подарок, дииллэр бата барахсаттар. Ну, сисадминнар уолаттар. Дииллэр, аны, э, не надо особо улахан подарок оҥорор. Ото кинилэр төрөөбүт күннэрэ мин эмиэ подарок атылыахпын наада. Он взаимное вот такое буолан ылар, короче. Онтон мин подарок бэлэхтиирбин эппит кэпсээбитим это вот как мои отношения с подарками. Хуёвое отношение у меня. Сана өргөндөми. Уже а, можешь говорить своим близким, что у тебя был конфликт с Warner Bros. Но Warner Bros. Блин, Инстаграмҥа, кстати, эмиэ Warner Bros. хайаабыттары пидигымыттары. Типа, этот контент вообще-то авторский. Забаньте его, пожалуйста, Но Валя оспоригыммыта, он написал вот так, короче. Блин, мы... Итак, аҕыйах баайа просмотр, биһи мантык хачин вообще өлөрбөппүт диир. Во-первых. А во-вторых, типа, наш язык вообще-то умирающий, дайте нам, короче, ваш контент, чтобы мы озвучили. Ну, билбэппин. И уже иккистээн, короче, оспориган навали. Билигин туох дииллэр эбитэ олар. Но инстаграммытыгар да, прикинь, эти видео вот, короче, эти военкоматтаах мобилизация темата про «Властелин колец», да, жестко өрө таҕыста. Где-то хеттонтан тахса просмотр буолла, уонна где-то 5000 лайк буолла, что ли. Ну, короче, жестко рекорды бартан сайды. Ол иннинэ самай улахан крутой видео диэн туох этэ эти били. Алло, баня диир барбыт эти момент, который крик олорор батта. Ну, убийца маньяк, он чөчээрер. Вот. Эти самые популярные это, билигин уже мобилизация темата самая популярная буолбут. Вот. Вот такой вот фактик. Диэххэ. Мария, с днем рождения, спасибо. Спасибо большое. Вадим Терекуненер, спасибо. АБ Warner Brothers суруйар да, прикинь, Warner Brothers. Не, хайдах оттон. Типа, YouTube бета вычитывает, короче, авторские права. Он на, короче, бу контент кимиэхэ принадлежит диэни түргэн байтык билэр, например, Warner Brothers, да? И вот просто миэхэ ону туох ыытар, письмо ыытар, YouTube ыытар, а не сами Warner Brothers. То есть контент принадлежит им, а YouTube просто уведомляет меня о том, что вы использовали, например, Warner Brothers, что видят там. Поняли, поняли, нет? Иккистээн хатылык вместе, что. Валя, Валя решала. Да, Валя жесткая была. Валя жесткий тип. Кстати, кини мин дьиэбин, короче, ремоннаары сылдьар ремонт. Эргэ дьиэбин. Эргэ дьиэбин, кстати, арендалаабытым. Туохтарга IT-компанияларга, IT-парка, короче, үлэлиир чүөчэ бар это. И говорит, что типа эн дьиэҕэр кимнээҕи олордуохпут диир своих этих үлэһиттэрбитин, которые за границей кэлэр дьоннор, вот кинилэр манна кэлэн олоруохтара, уонна үлэлиир буолуохтара. Ну, не самом, типа, квартире, а именно офиска барар буолуохтара, а так будут жить в твоей, твоей хате. Так что миэхэ добро биэрэрэ диир, что эн дьиэҕин биһиги кыратык ремоннуохпут диэн курдук эппитэ. Ото маннык засаленнай квартира кими кими да олордуохпун баҕарбаппын диэн курдук эппитэ. Ото хайдах засранный? Мин дьиэм анааҥы турар дьиэм туох этэ? Ну, короче, потолок тэстибит, куһаҕан баайы, короче, мебеллэр имбалар, ну, то есть оронин, говно, матрас суох, и прочее, и прочее, да? Вот, ол иһин була еще оннук диэн көрдөспүтэ, что давай мин ремоннаан биэриэм, уонна за счет аренды счет ыытыам була ин диэбитэ. Туох дииллэр? Эҕэрдэ дииллэр. Спасибо. Спасибо большое. Моему брату тоже через 2 месяца 25 лет. На. Окей. Киниэхэ эмиэ эрдэттэн төрөөкүннэн короче. Махтал видеоларын иһин. Спасибо. Эйиэхэ махтал. Көрөрүн иһин. Көрөргүтүн иһин улахан махтал. Эһиги көрбөт буолахытын, блин, зачем мы вообще стараемся, как бы. Александр, төрөөкүҥҥүнэн диир. Спасибо. Спасибо большое. Так. Кирилл, насчет подарка, то о ханна ыыппытын эбитэ буолар билбэтим ээ. Миэхэ көстүбэт. Ханна даҕаны. Может, манна буолуо, сейчас посмотрим. Ту-ту-ту-ту-ту. А, нифига себе, Кирилл вообще задонатил мне 1000 рублей, блядь. Причем, блин, мин картабар имматта, нихера себе. Спасибо. Төрөө күҥҥүнэн индия саатар э буквата барыта знак вопроса. Блин. Т, Р, Б, Т, К, Н, Э, Н. 9. Спасибо, Кирилл. Махтал. Сберга Да, Махтал, спасибо большое. Спасибо, братан. Олох вообще это туох это донатин тугунан буолбатах ол вообще сразу мин туохпунан карта карталар барахтын. Спасибо. О, Слава кидет. Привет, Слава. Эҕэрдэ, Коля, спасибо. Спасибо большое. Скоро на Авито Валера решала, решу все ваши проблемы. Диэн тахсыын да туох тахсыа да объявление. Я решала. Дайте мне денег, я решу все ваши проблемы. С днем рождения желаю э, процветания и успехов. Виктория, спасибо. Спасибо большое. Да ты как киирэ сылдьыбытын аа да хаһан киирэ сылдьыбыккыный Слава это мин көрсүөх көрсүөх хаалбыт блин бүгүн короче мин эрдэ барааммытым ээ туохха дьиэбэр то есть мин бүгүн төрөөбүт күннээхпин я пошел домой Хата бу Слава баар буолан миэхэ үлэ көстүбүтэ вот кини миэхэ үлэтин биэрбитэ грубо говоря. Вот так что Слава улахан махтал вот сыл курдук сыл да почти ну да сыл уже үлэлээтим. Ровно баччаларга этэ. Мин төрөөбүт күннээбитим, потом үлэ көдьөнө сылдьыбытым, там СММ, СММщигынан и так далее. Но кытан Слава хурьер бат. Давай, Или киирмен диир. Киирэн да я такой, абы, давай. Ол бириэмэ ынырык акаарыбай үлэҕэ үлэлиир этим дии СММщигынан там ыппараханнары в ебенях то это охотный двор не это блин жестко залуповая серия если честно жестко өр айныхы надо во-первых а во-вторых там эрдэ кэлиэххин надо прям ынырык эрдэ кэлиэххин надо где-то аҕыска кэлбэтэх буолаххына бүттэ блин туох хамнаскыттан ылабын диир батта хаччы я такой ладно окей оны аҕыска нар где-то алтаҕа нар угуктар этим хэттэҕэ тахсар этим автовокзалга да оны шестерканан короче ол онно охотный дворга ылайыннар этим оны каждый раз аҕыс часка онно тиийэр этим блин онно өссө хаамыахха надо учитывайдыхха надо что автобус ровно онно маҕаһыын инитиэр тохтообот а өссө кыратык хаамыахпын наада түүн бол ээ дьиэбэр буола түүн ну түүн диибин хаска кэлээччибин хэттэҕэ аҕыска иҥ кэлээччибин блин какой кошмар какой кошмар блин онно точно олоробун ээ билэлиэм суоҕа да так Өссө самое куһаҕана диэн ол сиргэ да боссут бар. Юрий Николаевич диэн это или не помню. Большаков, короче. Таатта киһитэ, кстати, онно. Ол ки эбиэккэ, бля, эбиэт бириэмэтэ просто аһыы олоробун уонна одновременно туох көрө олоробун. Бу бириэмэ ровно туох тахса турар да. Игра кальмара тахса турар да. Он игра кальмара аһыы көрө олоробун бастакы сериятын прям чуточку кып-кырда көрө көрбүтүм. Где-то обед бириэмэтэ биир час. Биир часка просто хынньаныха спокойно, да? Киинэ көрө олоробун, он замещает это дерьмо. Аһыы олорорбун, гречка аһыы олорорбун, онно игра кальмаров көрө олорорбун, да? А, Аростук, Аростук, спасибо, подписка. Вот. Кини көрөр и говорит, Николай, эн мейигин алдьатаҕын да туох эрэ диэбитэ. Короче, бэйэҥ настроегын ыһан кэйэҕин. Эти бу киинэлэри көрө олорор буолаххына. Короче, үлэлиир атмосфераҕыттан тахсыан, оны мэйиин куһаҕаннык үлэлиир буолуо. И, короче, втирает какую-то хуйню. Я такой, дай нормально похавать, чувак, тихо бар. Блин, а то реально он просто доебался до того, что типа просто аһыы олорор киинэ көрө аһыы олорор бар блин то есть кини тугунан өйдөбүлүнэн короче күнү быһа нар үлэм эрэ тугунан толкуйдуу олоруохпун наада что ли блин какой бред причем он СММщик үлэтэ охотный дворга вообще говно это реально Я, значит, получается, тиийбиппин кэннэ саҥа стиль толкуйдаан биэрэбин. Саҥа там оформление толкуйдуун, там туох это, график оҥоробун, хайдах постер ханнык күҥҥэ тахсалларын очередно син оҥоробун да. То есть понедельникка биһиги маннык контент таарабыт, вторникка маннык контент таарабыт. Ну, короче, пиздец, заебись, барытын оҥоробун. И хуй. Мин эти графикпын просто кумалаан баран бараан кэспиттэрэ и сказали хуй, однохуйственная, короче, хайа туох баарын просто таһаран спакыды бу тахсар, бу тахсар, бу тахсар, бу тахсар. И, короче, инстаграмнарыгар билигин киирэн көрдөххө, там полный трэш. То есть никакой, блядь, это, стиль общий стиль диэн суох, туох суох, туох график инде курдук постов суох. Просто реклама, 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 реклама. Окта, оксе, эмискавай туох Интересные факты о животных таҕыста. А потом эмиэ реклама, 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 окта, күллээх видео про животных таҕыста. Причем онно мин бу, бу тематыттан ыраах бай буоллаҕым дии, ол им вообще не вкуривал. Типа вообще теманы. Эх, чала. Они, не, они, по- по-моему, переехали. Или, может, и закрылись. Хер его знает. СММщик буоларга там туох баай эрэйдэх баҕайы именно что клиеннары кытта үлэлииргэ куһаҕан баай онто куһаҕан вот когда клиент адекватный сразу этэр миэхэ манык постар наадалар манык типа темалаах манык туохтаах и онно манык курдук ырыалардаах всякайдаах манык курдук тематикалаах диэтэҕинэ все я понял без проблем оҥором диэн а когда типа они ничего не говорят просто пост таһаар диэтэхтэринэ блин постоянно надо уточнять бу маннык бассар бассыбат то босс диэн босс аата босс хайыххыный блин если кини мин кытары типа куһаҕан баайдык сыһыаннаар буоллаҕына любой киһи причем мин кытта куһаҕаннык сыһыаннаар буоллаҕына я отвечу чем тем же блин я не буду сидеть как терпила туох баар этэ вот еще моя шутка типа я туох диир вот ханна эрэ чүөчэни кытта аахсаары гынар вот ханна эрэ киһи туох диир этэ я вообще-то воспитанный, не конфликтный человек. Можно, пожалуйста, Индианстена чуть это Да, я вижу, что ты лох. День кирбатона вообще хаяват. Босс это босс. Да, блин, да пошла она нахер. Бля, чуть Не, у нее был зуб на меня, блин. Она кончу. Блин, сразу это... Она мне не нравится вообще конкретно. Вот, причем почти что күн аайы көрөр этим. Вот она уволилась из ДДТ, он мин син биир кинини хас күн аайы почти, почти что көрөбүн. Тоҕо диэтэргэ үлэбэр баран истэхпинэ автовокзалынан аттытынан ааһар буолам хааман да. И вот кини наар постоянно оны көрсөр этим. Ровно наар-наар. Кини миигин билбэт этэ. Ну, может быть, и замечала, но вообще здравствуйте, до свидания, деп. Просто отвращение это мне. Ну, ырыттын, блин, ну и нахер ее вспоминать. Вот Сусана постоянно стебет миигин ити Модестровнаны. Эмиэ ити дьахтар, эмиэ ити дьахтар. Даже Максим бомбанул диэти дьахтартан. Максим диэти товарым, который коллега миигин кытта тэҥҥэ үлэлэспитэ билигин уже. Вот. Кини эмиэ бомбигин Ну, билигин кини оннутугар нормально бай чүөчэ үлэлиир. Ну, по характеру сымнаҕас бай чүөчэ. Там, да, если кыырдаан кыырыан сөп, биирдэ миэхэ кыырбыта, что мин типа документтарын хатаан илдьэн биэрбэтэхпэр сүгүн. Хайдах ол случай это? Короче, миэхэ документтары берер и говорит, Николай, бүгүн эрдэ барар, зато ол онтугар бу документтары баран ханна эрэ хонтуораҕа баран илдьэн биэр диир батта. Я такой, окей, эрдэ барар буоллахпына без б где-то үс икки чааска эппитэ. Я такой, эрдэ бараарыбын үөрдүм, и такой эти документтары ыллым. И иду, короче, эти хонтуораларыгар, ол хонтуораҕа тиийэбин, кинилэр кабинеттарыгар тиийэбин, биэрэхтээх, ол докумуоннар биэрэхтээх кабинекка. Ол кабинет хатаһыннаах батты. Я такой звонуун эти босс бар, и говорю, что типа, блин, кабинет хатаһыннаах, мен ханна бу документтары өчө хаалларарбын билбэппин диибин. Охранник ылыан баҕарбат эти документтары. Так что кабинеттарын ааннарын анныларына маннык хаалларан киэбин да документтары диибин. Ону туох диэбитэ. Давай, он, если получится, давай уган кэбистир. Он, аан аннынан ол документтар просто уган истэм и ушел, короче. Барбаппын кэннэ где-то неделя буолан баран миэхэ кыыһырар батта. Ты документы отнес диир. Я такой, да, я вам звонил. Ыйыппытым. И она начала гнать, типа, по типу, нормально хатан биэрбэтэххин докуменнары. Типа, обычное задание, ты не мог это сделать, блин. А что я мог делать-то? Типа, каждый день туда идти, чтобы дать им бумажки сраные. Онно хаһан кинилэр баар буолаллара, суох буолаллара ким билэр. Может, они вообще не работали. Ким билэр. Вот, ол это, ол бар конфликтная ситуация. А так, билигин, не. Билигин улахан конфликттар, слава богу, суохтар. Холмогоровтын, кстати, корешаем болуут, это Холмогоров старший сисадмин. Саҥа уол киирбитэ вместо Троина, это Максима моего этого моего Максима. Ну, мин коллегам. А, вот. Вот, билигин пока олоробут үһүн кабинетка. Ну, старший бит кэлэ бара сылдьар мээнэ просто так. А так иккиэн олоробут там чиними компьютеры и домены оҥоро сылдьабыт. Ну, в общем, еще красота пока. Николай төрөөк күҥүнэн ити истинник эҕэрдэлиибин диэн здоровай бол дом диэн спасибо Александр Д махтал махтал улаханнаахай кстати Александр мин билэмин өр бая мех подписчиктары бар жан он и то он редко-редко көстөөччүгүн быһылаах да вот саҥардыы киирдим быһылаах или киирэ или киирээн да киирбэккин я не помню уже короче киирбэтээн ыраатта былааты Максим, Максимом, да. Что подарила Сусана? Подарила... Сусана давно уже мне подарила тохтары. Владивостокка сылдьан мехтуу бэлэхтээбит. Мангу человек бензопила 4 тома. Ну, тома имеется в виду больших книг. Ну, том диэн ааттанар буолахпат. Да-да, том. Том, 4 тома бензопилы. Коля, с днем рождения, пусть дохуя будет сахлы озвучки и дойти до 20к подписчиков с днем рождения тебя, земляк. Спасибо, мастер Махталь. Спасибо большое. Коля, Сусана, подари мне носки. Не, а так реально кинемеха носки үлэхтээбити. Да, Сусанна много чего меха дарит. Четвертый том самый топовый, да? Четвертый том это где тохта атка интю тиеллера, да? Ты, ты об этом? Есть ол была, да. Долго Спасибо. Максим тугу бэлэхтээтэ. Максим, блин, Максим-то улаханнык туда кадьяппин, но и так у него денег нет. У него постоянно, типа, денег нет там. Сеплин үөрэ Кыргызстантан кэллэ уонна туох этэй дьонноругар олорор буолла тоҕо диэтэргэ уже не может туох этэй отдельно жить от родителей. Он үөрэҕэр, кстати, он үөрэҕэр жестко кыһыллан надо, блин. Он же восстановился сейчас. Хайан надо. Үөрэниэн надо. Дорообо төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэ куруук үөрэ көтө диэбит буолар. Көтө сырыт доруобуйаны уонна элбэх-элбэх подписчиктары дииллэр. YouTube, спасибо, спасибо большое. Да, даже YouTube миэхэ төрөөбүт күнүнэн диэн пожелание вот туох биэрэр. Эҕэрдэлиир. Причем он сахалыы. Конечно, ошибкалаахтык суруйар, но, блин, нейросеть все-таки учится его. Вот, спасибо, YouTube. Фу, спойлеры. Алла, зачем спойлеры кидать? А кто спойлер? А, блин, Just Guy, ну блин, ну спасибо, ну испортил всем малину. Красавчик, молодец. Я ничего. Ну, не надо было Дьюина спойлер кидать. Не надо было. Сепле... Столько хейта сеплине не хочу эн тебелор. Я-то читал, мне похуй, но осталось не то, не то, то, но остальное не то, то не в курсе я, ну да. Остальные-то не в курсе. Сепле анимены саҥардыы көрөн иһэр дьоннорго, блин, эй. Вот, некоторые вообще манга диэни билбэттэр даҕаны, аахпаттар даҕаны. Зачем? Вот, биир вебушник таарыстаахпын, который тох анимешник, дохуя, дохуя анимешник, вот, кини, кини мангалар вообще төрүт аахпат. Зачем мне смотреть картинки, если можете смотреть анимации? Вот, билигин көрөн баран сөбүлүүрэ да сөбүлээбэтэ дуу. Павар кимин да билэ. Бу бу аныгы серия тахсар оны сразу биллэр ким буолар. Эбэтэр сорох дьонор саҥарда ааҕан испиттэрэ буола из-за интереса. Ну, бастакы серияны көрөн бараннар дьонор тулуйбакка манга ааҕа барааччылар диэн. Вот, он вот. Тохсон бар да, солун де. Здоровье күннээтим, рестораҥҥа баран кэллим, мне подарили шампанское. Билигин олоробун, бу үлэлээн кэлэн, короче, бу сылга Саҥа дьиэ атыластыбыт, ипотека үлэлии сылдьабын, уже сыл буолан эрэр үлэлээбитим. Ну и Владивостокка баран хынньанан кэлбитим. И все, вроде бы туох да улахан событие улахан. А так анимета стрельнули, стрельнула быһылаах больше, чем манга. А, ну, конечно, того диэтэргэ туох буолла? Мангаты, манганы этэбин дии, аҕыйах пай дьоннор ааҕалар. Оно же не так уж это в узком круге была популярна. А Б, спасибо. Ой, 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 ой. Донат кэллэ. Спасибо, Вася, махтал. Махтал бес мях биэрбиккэ, махтал. От души. От души душевно. Спасибо большое. Наконец-то интернет бүттүлэ. Ну, оттон тоҕо миэхэ счет кэлбитэ тоҕо роутер киэнэ блин хас буол диэн ханыгыт хаанара кэпсиэйдьитим 5000 за один роутер короче 5000 он сверху все он надо платить это интернеты зараза так что да он төлөөтөхпүнэ бэт буолуо Утуйбут киһи дииллэр. Ну да, баран утуйуохха надо. Если харсан үлэлиир, үөрэнэр буолуохха да, надо набраться сил. Так что, если что, стримнар хаалаллар, хаалар буолуохтара мантан ыла. Тоҕо диэтэргэ билэҕит, тоҕо туох буолбутун, туох уларыы буолбутун ютубка. Сейчас расскажу. Вот, көрөөт, вот, ютубта, опа. Видео диэн бар, уонна трансляция диэн бар. Вот трансляция диэҥҥэ киирдиит, уонна мин трансляция уонна опа, булан ылыаххытын сөп. Хайдайна. Вот. Эргэ трансляцияларбын, короче, онно курдук булан ылыаххытын сөп. Обычно мен манна плейлистерге симэр этим хэп. Уонна сахалы стримнерге. Билигин трансляция диэн туспа вкладка баар буолбут, ол иһин без этого киирэн көрүөххүтүн сөп. Без напряга, там, плейлисты, хайаҕа это просто трансляция диэн киирээт. Мен бу плейлистербар киириэм, короче, трансляциялары уонна манна баар оҥоруом, короче. То. Вот, короче, вам будет удобнее мианор. Кстати, Блич, уа, да. Еще и да. Хэвлятит да Блич, мен хэвлябэтам, кстати. Ну, хайда хэвлээбэтээм. Мин көрө деликпин особо улаханнык. Но, блин, не, мен улахан Блич фаната буолбатахпын. Блич меха где-то типа тугунан үчүгэй, именно что стилинан он нарисовкатынан диэххэ. Ну, анимацията уонна нарисовката вот саҥа туохтарар сериялары, бля, там жестко үчүгэй. А так, а так улахан көрбөтүм буолуо. Киберпанк, бегущий по краю ЖБ аниме. Да, еще үчүгэй аниме. Но мен кэстээн көрөм это, например. Тоҕо Мин кими эрэ билэбитим ити киберпанк как ее. Кыракый кыыс ким эрэ диэн ааттаата. Ким эрэ диэн ааттаата кыракый кыыс өйдөөппүн аатын уже. Джулия или как ее там. Реклама лайчерим вот продам мышку. Новая озвучка когда выйдет? А, чтоб YouTube меня снова забанил, да? Билбэтим Властелин колеспын бастакы очередь лучше Потом саҥа туомит видеоны озвучкалаан көрүөхпүт толкуйда. Не, это все хуйня, аниме, Евангелион, наше все, блин. Надеюсь, туох буолбата ини. Дикий фанат Евангелиона буолбатах ини. А то мин билэбин манна парочку фанатиков Евангелион. Который вообще, а, вообще икона на вообще кинилэргэ тоҕо Евангелион опенинга это их гимн он короче туота таҥара үҥэллэрин реально Овер 2 хайдайда скажем так мотивация пропала чтобы играть допустим мин туох мотивациялаат ибини ой ой да скинилары он просто с друзьями там просто помахаться диэппай да билигин только биир мотивация бар буолла вот таарыстар гын просто так оонньоору диэн монетизация полное говно реально вообще тоҕо оонньуургун эн билбэккин даҕаны вообще зачем вообще играть в это дерьмо диэбит курдуктан толкуйдуун он а так по геймплею графиката хаддара туох буолан биэрбит кыратык деталлаах буолан биэрбит курдук сөп уонна FPS биллибит ол играется как-то он плавненько ол еще байхадара биллер чувствуется вот 5 на 5 ну спорно местами но играть можно мне допустим играть за танков уже не очень типа тух хайдара эппиэтинэстээх баа буолбут соҕотох танкаҕын уонна катка короче эйигиттэн жестко улахан тутулуктаах все прям все вот икки танкаларга нормально это то есть эн соҕотох эрэ буолбатах булаан танкалартан да оны поддержкалыр ин танка бар буланы то быдан еще хайдара көстөр но зато в долбежке в щиты аччаабыт намно аччаабыт а то бастакы оверга хайдата постоянно долбежка в щиты это вот да там Ариса щиттах Сигма щиттах Райнхард щиттах Уинстон щиттах блин заебешься вот щиты ломать да поэтому Оннук щиттары кытта иһиллэспэт гына туох маннык экшоновай гына оҥоро сатаабыттар. Ну, экшоновай темп более нравится, но за танков я играть не хочу уже. Как-то. Как-то так. А, это ГТО бар, заебись, аниме крутой учитель Онидзука, да? Еще и аниме. Хотя бы үчүгэй. Apex онньуоххарый биирдэмэ. Мин Apex онньуохпун баҕарбаппына. Apex мин Battle Royale-лары сөбүлээппин. Бастатан туран. Да? Уонна Apex то ли мин графия дрочер буолбатахпын, но блин, куһаҕан графикалаах, я не знаю. Туох диэххэ сөй. Аар контрастный что ли, ду хайдах то. То есть ыраах баайа сылдьар дьоннору мин, например, допустим, көрбөппүн. Уонна Battle, Battle Royale диэн туох үчүгэйдээхтэрин вообще харама эмиэ өйдөөппүн сүгүн. То есть эн онньуну быһа пушкалары көдьүүгүн, броня көдьүүгүн, көдьүүн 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 булаҕын, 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 чисто барытын булаҕын, оны өлөөн ылаҕын. Охуенно. Нахер это надо? Овер курдук баттай бар. Вообще это. Геймплей не важно, главное сюжет телер. Ну, сюжетный оонньууларга да. Мин мультиплеерный оонньуулартан вот Over, Overwatch, он Hunter, Hunt Showdown диэннэр оонньуубун бүттэ. Коля, иди играй в Fortnite, как раз э, на, накрутку просмотр получ, получишь. Не. Мин ради просмотров типа хайахпын диэн баҕарбаппын, стримныахпын баҕарбаппын особо. Типа ради подписчиков, прочее там. Просто маннык ламповые посиделки индиэппэ. Оннук быдан хайдар еще механавар. Ол эн овер даҕаны сүгүн анньаабаппын матта трансляцияларга. Онньоодохпуна вот половина из вас сразу просто уйдет со стрима. Ну, то есть нахер оно нужно. Озвучка эрэ таһаарыаххын баҕараан да игровой монтаж оҥорооччун дии ону көрөр интэриэһинэй баҕайы буолааччы. Не, игровой монтажтары мин оҥоробун. Мин вообще прям сөбүлүүбүн игровой монтажтары оҥорорбун. Хэп, но улаханнык хайааппын э, билин улаханнык көрбөттөр даҕаны дьоннор ону. Но ради этих подписчиков я готов. То есть озвучкаттан ураты мин игровой видеолары оҥортохпун жестко баарабын. Прям летсплей буолбатах. Летсплей берем уже ааспыта. Летсплейщиктартан билигин куплено на плаву сылдьар русский туохха да. А вот барыта маннык туох баай буолбуттар дии. Компактный монтаж монтажтаммыт типа хайлайт моменнары. Вот. Мин онньуур онньууларбыттан, короче, күллэх түгэннэри записьтаан ылабын, уонна онно курдук монтаж оҥоробун. Оннук гынар быдан еще чем просто записывать летсплей. Он летсплей Кому оно нужно, да? Если есть стрим, например. И стримҥа вас онно баар буолла дьиннээх эмоциялар, дьиннээх туохтар. Онно көрөр быдан тренинг, быдан еще и стримҥа. Бу маннык дьарыктанарын төһө выгоднай эбит доход расход игин хобби курдук илдьэ сылдьаҕын да а короче доход диир буоллаха да ноль вообще дьоннор просто инициативалартан эрэ туохата хаччылаан бүттэ кинилэр эрэ миэхэ баҕаран туран донат биэрдэхтэринэ мин доход ылабын типа ыйга мин бачча хаччыны өлөрөбүн инден хатан этэр кыаҕым суох. Тоҕо диэтэргэ я не контролирую этот процесс. Туох это? Туох это? Видеолар оҥортуун таһаарабын батта канал бар. Онно вообще хаччылбаппын. Тоҕо диэтэргэ авторские права миэхэ бартан блоктаабыттара. То есть мен бидден хаччыны ютубтан хатан ылар кыаҕым суох. Вот. Ол ин выгодный диэн суох этэ буоландык идэни. А так Да, конечно, маннык олоруом это бомж курдук хаччы көдьүү да, ну кому, кому это нужно, блин? Типа, тух, тух еще да, тух крутой да, оннук гынар. Вот, сорох дьоннор стримердер оннуктар просто запускает стрим, чтобы баб бабла нарубить, да? А зачем так делает? Типа, если туох даҕаны улахан уларыйбат буоллаҕына енді Типа эн хаччылаан, допустим. Хаһы эрэ донаттаатылар, 10 тыһыынча донаттаатылар. Уонна туох эрэ саҥаны иин көрдөрөр былааннаах иһин буоллаххына да, было бы классно. То есть атын оонньууга көһөҕүн хасырыай. То есть эйиэхэ дьоннор донаттыыллар, допустим, эн саҥа оонньууну атылаһын, уонна атын оонньууну оонньуугун. То есть эйиэхэ контентын постоянно каждый раз меняется. Онтон дьоннор подписчиктар туора спрос ылаллар. Вот это нормально, это нормальная тема, да? Но нет, дьоннор просто PUBG там, Dota холбуулар постоянно на биир оонньууну на основу ылаллар. И ебашат уонна донату хомуйа-хомуйа олороллор. Ну, дьонум симир көрөллөр дьоннугу. Билбэппин. Кому-то нравится, кому-то нет. Хайдах модер булабыный? Да просто манна өр сылдьыахха надо. Просто я должен тебя узнать как человека. Если ты человек хороший, то меня их модер биэриэхпин сөп. То есть адекватный, там, кими даҕаны кытта улахан там хайаабат конфликтаспат буолбарасың, не тупите в чате, а чё, ну да. Буолуохха сөп. Но билигин уже модератордарым элбэхтэр, так что не знаю. Ото дьоннор маны кыналлар бат кролик броин оҥорор вот. Бачча суммаҕа, короче, эн модератор буолаан. Хайдаҕайна деп. Коля, может, на Twitch пойдешь, хотя не тебя сразу забанят за оскорбление чувств на слово «н» и. Да. Ты мне постоянно, постоянно пидор диибин вот он негр диибин. Осуждаю диэхтэрэ, и онно бараалыхтара. Мне-то когда дадут модер? Я уже давно тут билбэппин. Вот виноград, ну, допустим, жесткий Air Soldier. Волан-де-Морт жесткий Air Soldier. Реклама дии представляет типа э, сэрбэккэ игин диэннэр рекламалыы олорорун. Ким? Мин? Не, мин рекламалааччым суо. Мин рекламалааччыбын суо, точнее. Чим. Блин. Уже, уже не привычкалаах буолаалым. Мин обычно тохтору кытта кэпсэтэр буолаам, дьону курдук кэпсэтэр дьоннору. Аны кинилэртэн олох привычка буолаабыт. Чим диэн окончание эбэр. Хайааччым, кэлээччим, барааччым. 4 года мод, модер прошу, то за что, да? Да не. Вот, эһиги, допустим, сорох хайа нет, аватаркаҕытын наар уларда дьаат, диктаргытын уларда дьаат, блин, я вас забываю, прикинь. Онно хайан киэҕин умнайымын. Типа, эн ким этигини, эн ким этигини диэн. Вот, например, сорох дьоннор олороллор бат постоянно биир аватаркалаах, уонна биир туохтаах никтаах вот сылдьаллар дии еще байтик спокойно. За 10 дней я был модером, ты чё? Марын 3 года диэбэтэҕим да не. А, ким этэн, Just Guy этэн, билбэтим. Может, они телефон часто меняют? Может быть, кстати. Кстати, да? Оннук тами туох бар. Оннук да буолуон сөп. Да, да, да. Романтическая музыкалара иһит да иһит. Үчүгэй да үчүгэй да. Кстати, миигин бу ырыалартан сылтаан баннылара ютубка. Да ничего. Зато кырыһыбай музыкалары истэн хаалыахха да. Миэхэ аҕам даҕаны суох лень. А, ким эрэ тоҕо эрэ диэбитэ өссө ааҕан көрүм эрэ тоҕо диэбиттэрэ. Для ровесника и подта дииллэр батта. Да, и может быть и кому-то ровесник. Прикинь. А, бу маннык дьарыктанар то маннык хобби курдук илдьэ сылдьаҕын да диэн. Да, если что, мин да мен хобби курдук маннык илдьэ сылдьабын. Туохпун каналбын. Овер мультигын озвучкала. Прикинь, Overwatch э, Кирика тугун көрбүккүт туоҕатай видеотун. Ну, трейлер тахсыбыта вот про Кирика, да? Туох тяндыгыты, блин. Такое дерьмо, не? Серьезно? Серьезно? Это меха там хэвлээтигит хэвлээбэти сэвлээтигит сэвлээбэтигит то. Биис усанналын көрөн баран Блин, что за пафос тугара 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 акаровая рептах, ну кринж ну кринж хаппыппын. То есть вообще ноль сопереживания это. Мин обычно Blizzard инник мультиктартан тугу кэтэһэбин. Типа маннык дра драма индия курдук. Тоҕо диэтэргэ обычно оннук драма курдуктары ба келерээччилэр диye. Допустим, Райнхард, про Мэй, про этих Шимада, инде. Блин, онно реально, типа, крутые темы затрагиваются, инде. А вот хер эти, Кирика кэллэ, я крутая, я всех спасу, и все. Онно курдук, блин, я такой, онно көрөн баран, э, не. Туох тупой вая, пафосная вая, туох сценарийы ылбыттар, которые туга этээри гыммыта эбитэ олар итинниккынан. Этот рэп еще поста поставили на меню игры. Серьезно? Серьезно, блин? Мин просто Overwatchка музыканы ылан кээчибиннар. Ну, просто бэйэҕит көрөрүн. Вот сравните просто. Мин сөбүлүүр короткометражкаларым диэн Overwatchка туох, например. Вот, Шимадалар киэннэрэ прям а ысык баайата. Уонна Райнхард киэнэ еще баайата. Допустим, Кирика сценарийын туох курдук оҥорбуттара эбитэ олор. Лучше маннык оҥорбуттара эбитэ. Лучше бы это тот спойлер сейчас будет. Ну, кылгас, кому это нахер интересно будет, да? Вот, оҕонньор лучше өлүө этэ, да? Лучше өлүө этэ, Кирика хатан быыһаабата, онтон сылтан, типа, она дала слово, типа, я всех спасу, диэн. И начинает тренироваться, типа, свой скилл оттачивать, да? Она, типа, хайдах инник крутой персонаж буоларын, типа, Origins көрдөрбүттэрэ эбит олар. Ну, Origins диэн, типа, становление чувака крутым диэбит курдук да. Вот, ону көрдөрбүттэрэ олар. Блин, я бы улаханнык сопереживание ылым это. А, хер. Хер, биэхэ просто крутой баай кыыһы көрдөрдүлэр, который всех спасает. Оны битигэр кэлэн маматыгар этэрин батта. Я супергерой. Мама только ытаан киирэн барар батта. Моя дочь супергерой. Иди, блять. Аны көрөн баран кринж жестко хаппытым. Прям жестко кринжовый это ону көрөргө. Где живешь там? Мен дьиэбэр олоробун. Дьиэбэр Дьокуускайга. А у нее какой-то унылый геймплей. Но если в голову попадать, то да, вообще а, кайф лыхает. Блин, ким манна хориары там бы. Пока дискордтан тахсан. П, повесточка. Билбэт. Повестка да повестка буолбатах Кринж. Кринж. Диэн буолар да сахалыы. Кринж. Коля эбии устудьуоннар туһунан озвучка оҥорон да, да, оҥорон көрүөҕүм. Конечно, оҥорум. Конечно, студенческой туох тема постоянно бар буолар, буолара буолуо. Ну, всегда будет актуальной. Общага там, үөрэх, дистанционное обучение и прочее. А, так, и где-то за заднем плане из этого рэп Overwatch умирает почти полмиллиона рэперов гуфов. Чё, блин? Я не понял, Антон, Таким мех. Аны телепиэбэр көһөн эрэллэр батта уведомлениялар. То есть Дискорда араардым, онно теперь он сотовый бир үй диир уведомлениялар. Так, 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 так. Музыка холбуом биирэме. Да, маны истиэххэ. Вы подумаете, что это Сой, да? Группа кино. Не. Атом Киллер. Хас оттоннун да. Мин да билбэппин. Оттоботоҕум, если что. Ютубка кими көрөҕүнүй да? Мин үксүн нар туохтары көрөбүн. Этих не очень популярных ютуберов, прикинь, оннук көрөр быдан интэриэһинэй. То есть миллион, миллион аудиториялаах ютубердары уже көрбөппүн мне. Мне оннук уже не интересно. Үксүн туох этэ? Самый сөбүлүүр каналларым чэ. Бардыбыт. Видеодром диэн бар, который делает обзоры на фильмы. А, Дрю бар, который обзоры на игры оҥорор. Мангер бар, который делает обзоры на мангу. Все, ким бары. Грустный пакет эмиэ обзор оҥортуур туохтарга, анимеларга. Киинэлэр тустарынан канал, Кинокиллер, например, или все фильмы, все сериалы. Клиффхенгер диэн, который киинэлэр тустарынан кэпсиир канал. Бити Пиксель диэн обзордарын оҥортуур, оонньуулар обзордарын оҥортуур киһи игроманияттан сылдьар, кстати. Stop Game Infact туохтары новостилара баар. Екки диэн, который куртовые видеолар оҥортуур на, на игровую тематику. Все. Старбаска бар. Сахалыы сахалыы туохтары оҥортуур обзордары. Э, сахалыы киинэлэр обзордарын оҥортуур нууччалыы тылга. Өссө... Өссө, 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 ну, уонна кыракый туохтар өссө бааллар канал. Ну, я могу вот так показать, например. Хайдах көрдөрөллөр это маны кырыһыбайдык сейчас каналы. Ва, бу кэллэ. Вот. Мои подписанные каналы, если кому интересно. Из новых зех... А, из трех героев зех. Из трех героев кто больше тебе понравился? Саджор имба, Кирика, ну, быдан кадр интириэһинэй соҕус көстүүтэ миэхэ, но улаханнык онньообоппун кининэн. Ну, ультата еще бай Кирика кини. Королева Джанкартаун онньоботоон хейтеры. Я не знаю. Меня не улахан суох Джанкертаун чуть-чуть но она прям секс. Он на карате, в принципе. Төрөөт күҥҥүнэн Никифор Павлов Хурьер. Спасибо. Вот. Ну, короче, курдук. Украинский флаг костюм. Да, типа, украинской туохтарын баллонных. Всякие херню начали, короче, эти делать. Типа, украинский язык как буттарин сорохтор. И такие, блин, за что? Диэхпин баарым. Туох өссө Бля, бедный Старбаск, он был же лучшим примером для нас. Ханна үтте, билэҕит кстати. Масили, билэҕин да суохта. Кини туһунан. Подписан на Дрю, да, прикинь, эти токсика я подписан. Ну, обзордары еще и прям эти Pathfinder туһунан обзор төттөрү меня его вернуло. Диэхэ. А то мин отпис, отпискаламмытым я киниттэн. Читал «Золотое божество» и смотрел анимеху. Recommendation. А, о, если что, билбэппин. Еще и сам. Еще? Үчүгэй диир. А, ладно. Хорошо. Өйдөтөр бар көрүм. Йой, из Казахстана дииллэр. Дьулустан, здорово. Казахстаҥҥа туох олун баарый? Ол сылдьар баттастар баска. Так, үтүө киэһэнэн дииллэр, үтүө киэһэнэн. Бойцовский клуб иккис чааһ иккис чааһын аахпытын да хоох аахпатаам. Ну, өйдөөн көрдүгүт, большинство из них типа миллионные им буолбатахтар. Ну, кроме вот этого чувака. Блин, жестко, барахсан жестко аһанабын. Вроде миллион, миллион подписчиков. Прикинь, миллион подписчиков, да? Оны просмотрдарын көрүнгүтүй. Бион алта, аҕыс тыһыынча, тоҕус тыһыынча, уон тыһыынча, биэс тыһыынча, түөрт, прикинь, түөрт эрэ тыһыынча, миллион тохтон. О, ну это уже, это уже все. Человек скатился индехтера, да? Но человек не скатывался, он просто стал никому не нужен. Его контент маннык курдук это и оставался такой, таким. То есть наар маннык биир же контента, биир же подачалаах. Онно дьоно просто халайбыттар көрөннөр что ли. О, Алекс барахсан Кублевновтон еще видеолардаахтар, видеолардаах Да, были золотые времена тогда. Теперь уже нет. Диэххэ. Кстати, бу уолга подпискаланан еще бы ол прям еще бы книгалары, аудиокнигалар. Хотя лади барахсан. Снова со временем барбатах бу хаалан хааллаҕа дии. Да. Да, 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 оннук боло, скорее всего. А? Да, Куплинов ничего тоже ничего не делает. Тот, тот же подача, тот же это оформление вообще не поменялся, но все равно люди смотрят как-то. Харизма. Харизма диэн буолла. Ебать, на куртка ты подписал самого себя, да? Кого? Fear MP4 уонна Джек Краймер совместно оҥорор буолбуттар дии. Гынан баран уже не, не на YouTube билбэппин о чем ты. Джексон Брок баар бат. Оль. Оль. Хотурдаата вот стрим оҥорбут Сука, я же опоздал. Стримыгар киирбэккэ хаалбытым хомойох. Ну и вроде бы все. Вроде бы все. Туох стримнара үчүгэй Black Уфалыын да. Кимнээх Коплинов харизмата жесткай бо. Black Уфа миэхэ уже хайдара как стример неинтересный стал. Ну, то есть, хаһан жестко көрөр кинилэр туохта кини видеоларын там по, по атмосфере көрөр там Bloodborne оонньуурун, там The Last of Us оонньуурун, Dark Souls оонньуурун тан сылтаан мен, короче, подпискаламмытым. Вот. И чувак просто как, не скажем, что скатился, изменился в худшую сторону. Начал шутить про какие-то тупые темы, он деградативный соус контентах была местами. Он бумерская бай юмордах. Мин, не знаю, бумерский юмор особо является. Потому что не понимаю его. Киберпанк аниметын көрбүтүн да, уже элбэх баадьоннор ыйыттылар. Да, көрбүтүм, үчүгэй аниме. Если көрбөтөх буоллахына, да, еще советую. Тугу сөбүлээн оонньуугунуй, кроме шутеров. Давай, давай өссө биирдэ пройдемся по играм. Сейчас. Ту-ту-ту-ту-ту. Вот. Тугу сөбүлээн оонньооччугунуй. Ведьмак оонньуубун, например, сөбүлээн. The Banner Saga сөбүлүүбүн. Туох оонньуутун серияларын. Киберпанк, да, оонньуом этэ даҕаны, ну, өссө үчүгэйдик пачтаннын, үчүгэйдик миэхэ фристан бүттүн, оччону оонньоон оонньуом этэ. Туох Деспирадос оонньуохпун баҕарабын, который пошаговая тактика диэххэ. Dark Souls сөбүлүүбүн оонньуурбун. Disco Elysium баар, саамай сөбүлүүр оонньуулар бар киирэр. Dragon Age баар, Divinity баар. Кстати, Dishonored просто так от балды атыласпытым для коллекции. Но хитро няуки ханами. Deus Ex эмиэ хайалки, онялки. Бу бар саамай сөбүлүүр оонньуум ол Fear and Hunger диэн ааттаах. Не, много кто недооценивает эту игру. Прям баролан көрөрүн. Ну, обзордары лучше бастаан көрөрүн, потом бэҕэтэ толкуйданарын, короче, үчүгэйин холун. Тоти? Stick finger. Fear and Hunger диэн саналар постоянно stick a finger in my ass. Elden Ring үчүгэй, Хан Showdown оонньуун, Ким там кам, Лиза диэн оонньуу, кстати, еще б. Туота Shadow of War оонньоон көрүлүкпүн, Ori оонньоон көрүлүкпүн, Pathfinder оонньоон көрүлүкпүн, Pathologic иликпин до сих пор. Red Dead Redemption иликпин эмиэ. Prop Night миэхэ босхо биэрбиттэр, кстати. Коля, здорово, с днем рождения, бро, дилер. Спасибо, спасибо, Вадим. А, Вадим, Вадим Слепцов, привет. Человек бензопила көрдүн да хайдаҕай мне зашло. Да, көрө дьон бу бүгүн харсын тахсыахтаах ти серията, икки серията. Вот икки серията миэхэ жестко крутой буолар буолуо. Ну вот, короче, маннык курдук оонньуулардаахпын. Ну, а, это же не все, блин. Маннык гымматахпын диэн. Мин маннык гыныахпын хаалбыт. Во-во-во-во. Блин. Во-во-во. Маннык гыныахтаатым. Туйся. Ото көрөбүн оонньууларым тоҕо эрэ аҕыйах байалар На самом-то деле элбэхтэр баттам миэхэ. Биирдэ модер көстүбэт дии, давай кими модер оҥорон кэбис. Оҥоруохпун сөп, да. Озвучка хаан тахсарый? Озвучка, ну, бэлэмэтэ кэлиэ. Бастаан Властелин колеспын дьаабыланан көрөм ютубу кытары да. Потом дьэ озвучкабын оҥоруум. То аренда туһунан видео оҥоруохпун баҕарабын уонна өссө туох туһунан. Туох этэй? Үлэ туһунан, короче. Он, туох оннуну онньууну дьиэригим буолахта. Онньууну озвучкалар. Если онню озвучкалар диир буолахытына, блин, это еще тяжелее, чем озвучивать там фильмы, сериалы. То где-то звуковой файлларга киирэн ылларда хайын надо. Это такой геморрой. Реально ыарахан баай. Человек циркулярка лучше. Супер Enemy Animal Royale бар батты Волга. Да, бар, кстати. Тарстером типа, давай они уходят, давай, годить. Шалун дилер вот. Да, ну, кто знает, тот поймет. То хуя оннугар кысикин бар бомба ди. Билбэппин, о чем ты? О, Dragon Age Origins дииллэр. О, хентай бар. О, бүттэ. Бүттүбүт. Извращенец да эбит ини. Да блин, вообще не стыдно хентай. Блин, нормально, пацанская игра. От, с одной рукой, чтобы поиграть самое то. Учё, Энди. Дьиҥинэн просто ачивкаларын эрэ ылаары мин атыыласпытым ээ, ону баара ха-ха-ха. О, здесь, здесь все смотрят. А, да не важно. Сыгыннах кыргыттар баалар. У, у. Жизнь и страдания господи Бранта диэн эрэйдээх паанньа, если что. Блин. Я так много плакала, тянюга. Анян Карарин. Ну, интересная игра на самом-то деле. Албанеде. Игра для мужиков. Ничего, я не мужик, что ли, диир была. Во, бу баар дии. Орк массаж диэн оонньуу баар. Четко оонньуу. Не, реально, а так, они так класс, они еще классная игра. Вот сами попробуйте. Ну, если вы мужик, конечно. Если, блин, пацан, то не надо. А, Dead Space ремейк хаһан тахсар? Онто билбэтим бу сылга тахсыахтаах буолахпатта декабрь диэки. Мин Callisto Protocol кэтэһэбин. Быдан улаханы кэтэһэбин Callisto Protocol, чем Dead Space. Dead Space уже не аутом. Ол иһин. Киберпанк? Да, киберпанк бар, если что. Night in the Woods син бар үттүн, да, кстати. Оонньоон көрө иликпин. Аниметын көрбүтүн да киберпанк. Да, көрөн. Уже четвертый раз спрашивают за этот стрим. Киберпанк аниметын көрөн да көрбүтүн да. Да, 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 көрөн. Дьоннор просто под впечатлением сылдьаллар буолахпат от киберпанка, так что ол иһин такие постоянно. А, көрбүтүн да, көрбүтүн да. Крутой бай сериал, индит бай. Пятница 13 оонньуоххун баҕарбаккын да ну стримга окей, если у кого есть, да, вот позвать бы всех. Короче, туохха Дискорд каналга подпискалан подпискаланан кэбиһин сөп. Вот Дискорд каналга подпискаланын миэхэ. А, уонна мин биирдэ мин үтүө күн объявил, объявлю ну, короче, этим туох диэн пятница 13 мин оонньуохпун баҕарабын давай го ким оонньуон баҕарар инде уонна ой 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 уонна хайан кием оонньоон саҕалыахпыт прикинь еще болады оннук Форест Гамп озвучкалары баһалыста онно тугу озвучкалыбын билбэппин тугу озвучкалырбын Мои ноги очень хорошо и денди диибин что ли Мин атаҕым олус үчүгэйдэр уонна денди. Онтон ник диэн озвучкалыр былаата Лесной болван диэн. Мас акаары диибин. В ноябре только хэп дэриэбинэ забей забой скота да. Чё? Ко кот ты эйигин э управляет диэн сахалыы туох диэн буолар салайар диэн буолар салайар ко ты эн кот диэн буолар диэн буолар что ли Стариканинаны ким сөбүлүүр? Мен балык сиэбэппин, кстати. Я рыб не ем. Ну, разве там ханнара буккулуу буолан, да, сиэхпин сөп ханна бит аһы кытары. Да, тогда я могу тогда схавать нормально. Бумер буолбатаххын дуо диэн ыйыт. Я зумер, как и вы, чуваки. Мен вообще зумербын. Миигин Сусана просто элбэхтэ бая зумергын да зумергын диир, так что мен зумербын. Дьэ Сусан, мин зумербын батта. Бэйэтэ бумер эрээри. Өлөрө гынахына сиир инигин, ну, разве только тогда. Не, мен сөбүлээбэт астарым диэн айахпар самый куһаҕан отвратительный дух киирэ сылдьытын этэбин да балык, творог уонна өссө туох баар өссө туох эрэ диэн ааттаах маннык эбэм постоянно астыыр лам не лампасет буолбатах ну лампасет эмиэ баар куһаҕан бамтанах лампасет биир баар Эбэм наар буһарар этэ ол туора каша образный туора коричневый дьүһүннээх туора не говно блин туора диэн ааттаата не а так көрөҕүн ин сыта ин үчүгэй бай туора маннык сладковатый үчүгэй бай сытта онто бэйэн сиэтэххинэ оннук куһаҕан бай дыраһанка не дыраһанка нормально Саламат да, да, вот, саламат, вот, елка, бля. Саламаты, бля. Хаатыр бит бары билэллэр ебать. Коричневый, только не говно. Вот. Митарсына, короче, день-день олоробун батта да. Вот. Эбэм кэлэр, уонна миискэ аҕалар батта. Миискэ ол саламат бар. Она сидит батта. Я такой, ты? А, вроде норм, блин. Она сен көрөбүн, блин, а, вообще жестко куһаҕан Чоккай батта, билбэппин. Мин вообще, этэбин ээ, мин балык сөбүлээбэппин, уонна туох сөбүлээбэппин. Творог сөбүлээбэппин, хотя творог сиэхпин наада, тоҕо диэтэргэ там много кальций и прочее, то есть ырарга даҕаны үчүгэй и сайбись, короче, дииллэр, но творогу мин хатан сиэбэппин. Хайдара аһайбыт просто тугу сии олорор курдукпун. Туох этэй? Ну какой-то пластилин, короче, сии олорор курдук ощущение такого, такой как-то. Саламат ынырык минньигэс бүтэрэ дииллэр ээ билбэппин билбэппин фу да. Саламат хэблээбэккин да А, мин эмиэ хэблээбэппин. У нас столько много общего, Сусан. Давай поженимся. Бля, купил. Слава, тыһыынча тоннах видеокартаны атыластым диир да? И, и, а играет героев 3 дерет. Блин, у меня же такая же ситуация была. Мен ровно компьютер, компьютер, хомьер буллам дии. Компьютер хомьебын, и вот, тоҕо видеокартам хас это это вон это он это да вот атылаһабын ол береме жесткой була ол береме жесткой видеокарта атылаһабын он начинай играть короче старые игры вот ну типа по типу этого Silent Hill Индия курдуктара да ону буолла товарым этер батты а Карен что ли То, тоҕо эргэ оонньуулара оонньуугунуй диир бачча курдук видеокарталаах буолан бараҥҥын. А я такой, игр нет. уже, уже барытын оонньообутум диибин. Эбэтэр интэриэһинэй суохтар диибин. Вот, на жиза диир. Да, мех жестко жиза. Поиграй-ка, сынку. Не, не, аһары делал бас. Не, Герои третьим бессмертная была. Хаан баара диэххэ дииллэр Да, это же целый мир диэххэ Это как наркомания, которая типа барбат, который Plants vs. Zombies курдук Индия, не знаю. Только быдан интэриэһинэй. Мин Героев 3 оонньообутам хаана, но понимаю. Там элбэх стримнэрин көрбүтүм. По Героев 3 и обзордары көрбүтүм, почему эта игра легендарная диэппэ. А я не пробовала сломать Ну, не знаю, не стоит меганалар. А, кстати, мин Владивостокка сылдьан тугу сиэбитим. Тух эй. Кальмар это, да? Осьминог это был. Владивостокка сиэппит Гошалынин. Сотору Гошата. Владивостокка сылдьаммыт биһиги торговый центрга да Гоша буолан суши ны кытара но да сен көрбүппүт тем пупырышкалардаан а смена говно это нормально мы всем говорит вот осьминог сиэдиоппут короче Коля доробота тиэртэрэ X Вибе Вибе дорообо эйиэхэ мигиттэн Коляттан Ну, жестко дорого это Владивосток. Не, оно того не стоит. Лучше туси семен. Осьминог семен. Осьминог говно. Кальмар резина курдук амтаннаах батта. Билбэппэ. Билбэппэ. Мин кальмар туһунан еще бы анекдоты билэбин. Сусана ол анекдоты жестко билэр. Индияны сөбүлээбэт. Тоҕо короче, уол маматыгар сүүрэн кэлэр кухня хоһуттан он этэр мама мама эбэҕэ кальмар бар диир батта Оны маамата буолар акаарын что ли бар уруккун аахайын диир уол төттөрү хоһугар барар уонна төттөрү эмиэ сүүрэн кэлэр мама бардыбыт мен көрдөрөн билигин кальмары диир эбэҕэ кальмар бар диир маамата буолла туох кальмара туох буолбут оҕото давай көрдөр диир батта оны эбээтигэр хоһугар киирэллэр батта да онно уол буолан эбээтин абаһын ыйар батта көр уол кальмар диир маамата буолла блин Хичи эбэ, эбэн письката батта, кальмар булбатаха эндир. Ол болана манык диир. Э, да? Онто амтана кальмар курдук дии. Ой, фу, бля. Короче, жесткий анекдот. Короче, Арсен үөрэхэтиэрин бардахатына итини кэпсээн. Жестко куан не я, я, да, я знаю, я пошлый, пиздец. Өллүм диир вот эбэн письката. Опять трэш рассказы от Коля обожает. Обожаю. Который Зубарев кудукта. Обожаю. Доброго вечера, Саня, здорово. Самый противный анекдот. Самый противный анекдот миэхэ туох этэ? Ха, ха. Кэпсиибит кэпсээппин ол эми аһары аһары трэш. Трэш, ага. Ну там вообще нелинейный символ. Прикинь, там есть нелинейный сюжет. Прикинь, там ответвление есть. Типа бу суолунан баран дуу, эбэтэр бу суолунан баран диэн. Хаһан эрэ, короче, туохха истибитим итини балайга сытан уолаттартан истибитим. Блин, жестко күлбүппүт потом. Вот, короче, анекдот аата Хачык спермэтэ диэн ааттар. Так. Саня, Саня, давай эйиэхэ кэпсиэм да? Саня, оня ката эн... А я, блядь. Вот. Саня, оня ката улса... Э, ту, трассаҕа, короче, айн хааман иһэн куоракка киирэн иһэн. Например, да, наливай. Туох это, Амогус, он долго эйин кытта, короче, куоракка киирэрилэр, короче, трасса устун баран иһэр, ханна эрэ дэриэбинэттэн неважно короче вот трасса устун баран иһэр биир массыына кэлэр тохтуур уонна онно Амогус киирэр уонна айнаан баран ылар Хөп. Ол эһиги доголун иккиэн Саня хайан баран иһэҕит баран иһэҕит ол кытан өссө биир массыына тохтур уонна дого онно ол массыына алар уонна айна алар эн соҕотох хаалан Саня Хөп. Трасса он соҕотох баран иһэҕин баран истэххинэ арай Массыына тохтуур, массыынаттан була хач түннүгүн арыйан хаһытар «Эй, киир, дорогой! Хайа, подвезу, подвезу!» Эйин диэн курдук этэр. Булан онно ол массыына ол хаачыкка киирэҕин. Онно оны куоракка иннигит. Куоракка тиийэҕит. Өр айаннаан вот этэҥҥэ куоракка киирдиит. Онно давай хачыты төлөө диир бата хач. Ону Болан эн хачын суох була. Ол этээн хачыкка. Блин, мен хачым суох диэн. Оны хач була манык диир. Угрозалаан киирэн барар. Сипле өлөрөм эйиэн. Ол барасың. Манык гынабыт, короче. Либо эм сейчас отсосешь меха, хэп, ду, либо эн либо дрочи гынан меха, либо мен егин эмэһэлибин диир. Оны хайатын талаан, короче, ол үс выбортан. Оны ол үс эрэ выбортан талыхын сөп. Либо подрочить, самое лайтовое, отсосать и жопу дать. Хайатын талаан. Истибитим дииллэр от. Надо, кэпсээмэ, кэпсээмэ. Дальше иди. Эмээхин берер, что ли? Не, не, вот хачка эмээхин берер. Блин, ну это жестко. Не-не-не. Дрочить вот. Ну, Саня, ебать, это мой выбор. Лучше подрочить. Ну, самое лайтовое, вот, все выбирали подрочить. Ну, дрочить надо будет. Ну да, вот. Ты подрочил хачику, короче. Илин барыта сперми буолан бутин. Ой, он кончил так красиво, и он... Все, бүттэ. Свободен диэбит. Эн була дьиэҕэр тиийэн илин барыта спермэйин. Вот, дьиэҕэр киирэн, дьоннорун ыйыталлар, ха, туох буоллун дииллэр. Эн була вообще, ох, туох да бада, все нормально. Эн ваннайга киирэн, хуунаҕын эдиигин да. Ол кытта утуйаҕын, хассарды күҥҥэр уһуктаҕын, ону көрөҕүн, илин була бастанан там ыадьан киирэн барар батта да, кытаран иһин хайаан все болячки на свете, короче, тахсан киирэн бараллар эм батта. Эм, еба, диин, короче. Оны баран дьонноргор көрдөрөн, дьоннорум булан, барды вот срочно быраас ыҥырыха, быраас кэлэр, көрөр. О, блин, это пиздейшн диир. Давай балыыһаҕа бар дииллэр. Балыыһаҕа тиийэн, балыыһаҕа там эйиэхэ улааны туох быраас этэр, о, маннык ыарыыны биһиги хатаан эмтээппит, либо ампутировать, либо маннык туох шаман баар, короче, биир киһи баар айдарыылаах. Только кини анараатах тыаҕа олорор. Ол тыаҕа бар, ол шаманы кытта кэпсэт, и все будет заебош диир. Эн ол шамаҥҥа тиийэн. Шамаҥҥа тиийэн, илиигин көрдөрөн. Шаман этэр, а, мен маннык ырыаны билэбин, уже көрсө сылдьыбытым, у меня уже есть опыт диир. Хэп. Короче, шаман этэр эйиэхэ. Сань, короче, ол онно тыа түгэҕэр киирэн, онно күөл бар. Ол күөлгэ баран суун диир илигин. Оччо барыта ааһыа диир. Ол күөлгэ тиийэҕин. Илигин сууна акка олороҕун, арай көрөҕүн. Амогус айаҕын сууна турар, һэ? Онтон долго эмээтин сууна турар. Вот, и все, на этом все. Вот такой вот анекдот. Жестко уһун кэпсээним вот саатар. Шаман буоллаҕа. Че непонятно, да? Ладно, давай по-русски я расскажу, интересно. Зато познавательно. Ну вот, эти шутканы баран кэпсээн. Габышев шаман. Это билбэппин, короче. Биэх оннук диэн кэпсээбиттэр, короче. Вот. Ханнык ырыаны бу, бу Макс Грилин эйигин эрэ диэн ырыата. Короче, долго он Амогус эмэ хаачык дьайыгар киирэн хаалбыттар диэн суруйаллар. Вот, короче, да. Илиитин сууммут, а что там с Амогусом не поняла. Вот, Илиитин, короче, сууна турар күөлгэ. Он моет руку и замечает, что Амогус такой моет рот, а Дога моет жопу. Понял? Понял, не? Мин иһэн кэпи. Фу, блин. Не надо. Фу, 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 фу. Не надо такое писать. ПДП. О! Губин ырыата кэллэ. Давай, Губин ырыатын истиэххэ. Өссө, өссө ханнык эрэ, короче, шутка баар этэ. То есть анекдот. Эдээппин только. Эмиэ ити курдук буолаата. Типа маннык выбордаах эһиги пустыня хааман иһэҕит ас булаҕыт ас булаҕына биир экиэхэ тиийэр ким сири эн ду эбэтэр арын ду индия курдук былаата өйдөөппүнэ типа оннук курдук былаата Оннук, оннук хайдар анекдоттар еще байалар, типа маннык нелинейный повествованиелах Не надо. Да, как все. Это ежик с смешариков поев, теперь живите с этим. До. Эс, серьезно? Я хз. Ля, булбат ти ырыаны ВКонтакте көрдө, короче, ВКонтакте маннык диэн. А, блин, хатан копируйдааппын даҕаны нормально. Ырыа атын, короче, манна ыыттым эйиэхэ, да? Хайа, булар, короче, ВКонтакте. Живем, живем, диир баттар. Он его озвучивает, то я билбэтим, может быть. Эбэтэр Юра по-любому гони гынар миэхэ. Смешарики. Актеры озвучки. Антон Виноградов батта. Нет, это же не он. Не, это вообще другой чел. Реально. Не, не, это вообще другой чел, если что. Оттон Виноградов диэн ааттаах озвучкалар ки Крошу. И смешарик. Юра, сука! Дезинформацию, короче, своей информации найдет. Кишки не переплюнуть-то. А, да, насчет кишков-то. Не, кишки диэн аһары жесткая диэн. Кстати, корову диэн кинигэни кэпсиибин да, прямо вот там, а, это вообще какой-то адский трэш творится, самый еще кинигэ. Кишки вообще рядом не стоят, он на вас вообще. Киш, э, кишки онно холоотохо из 10 баллов трэштан где-то без тиеровало. А вот корову где-то, блин, то целых 10, наверное. Потому что, ну, аһары жесткий трэш. Аһары, аһары. Ну, кишки хайдах приземленные, онтон дьиҥнээх курдук киһилэр, онтон типа интэриэһинэй, да? Ну, не такой уж страшный, как коровы, например. Если ини курдук кишки сөбүлээбэт буоллаххына корову диэни хайаан көрөн ааҕан көрөрүн да ду либо тугу Поппи Брайт кинигэтэ изысканный труп диэн вот всем советую самые лучшие книги вот айсберг самых омерзительных книг диэҥҥэ баар это самый топтарга мен онтон билбэтээм кстати мен ол иннинэ билэр этим эти айсберг тахса илигинэ Не знаю, миигин ини курдук трэш кинигэлэр тардаллара. Корову перес... пересказали чутка, да. Там. Кстати, аудиокнига бар. Охуенная аудиокнига. Вот истэн көрөөрүҥ аудиокнигатын. Там такой охренительный мат. Реально, маатыраллара вообще астык баҕайылар. Вот, истэн көрөөрүҥ там, сами поймете. Изысканный трупка, к сожалению, аудиокниги нету была это. Эбэтэр Кровавый Меридиан ааҕан көрөөрүҥ. Кровавый Меридиан, он красиво написанный. Прям шек, по шекпир, шекспировской курдук. Хурлут, но при этом, да, он местами жесткий трэш, ну, типа, убийство детей, ол бара син курдук, да? Но ол да ол приземленный. То есть итэҕэйэн бу сылга реально маннык түбэлтэ буола сылдьыбыта инде курдук. Тахсаны ун кэмпиэтикин да? Тохсоозун кэмпиэтэхин да спасибо. Спасибо большое, уонча кой бибикке махтал. Ким это? КНК, блин, ким диэн? КНК-Ваки. Каваки. Каваки. Диэн, хайдах ааҕыллар? Ну, просто Каваки. Дети в подвале, диэн. С днем рождения, успехов, радости, везения и никакого волнения. Спасибо. Спасибо большое. АСПК озвучка тахсыбыта, но сразу же страйктан кэбиспиттэр этэ. Да, я знаю, я в курсе, уже работаю над этой проблемой. Сипле Warner Brothers кытта еще эти кэпсэтиэхпин надо. Корова переска... Мэтью Стоук диэн ааттаата, да? Не помню. Вроде его Мэтью диэн ааттаах буолаата. Или нет? Ну, вроде да. Мэтью, Мэтью ким это? Мен такой Стоук, наверное. Мэтью Стоук. Ту-ту-ту-ту. Шампанское бүтэрдим була. Бүтте отты да шампанское. Барды. Окей. Окей, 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 окей. Привет, ну как тебе э, первая серия Человека бензопилы? Да, еще и прям... А! Еще бы. Ну, туохтара анимацията ин тугайын еще бы. Стиль, как выглядит, сама картинка просто потрясающая, диэхпин баҕарабын. Опенинг классный, сам по себе көрдөххө классный, музыка подкачала. Музыката реально... Моя геройская академия музыкатын курдук куһаҕан баҕайы. Сөбүлээбэтим. Вообще, музыката вообще не передает дух атмосферы самого этого, самой манги. Если бы там, например, жесткий рок был бы, например, эти какими-то максимум Хагнас или как его там, да, тыгры это олар быдан крутой иһиллэр буолуо этэ. Так что с музыкой они обосрались, но сам опенинг классный. Вот. Оннук диэм этэ. Ну, сериал сюда полностью тахса илик. Бүгүн икки сериалга саҥардыы тахсыахтаах. Так что, короче, э, көрүм эрэ. Тахсыбыт тоһуохту. А вот, так что саҥа серияны биһиги кэтэһэбит. Уонна таҕыстаҕына баар стримҥа эһигитини кытта тэбистэн көрөн ким. Было бы классно так, если оннук эбитэ буоллар. Так. Вторая серия. Сори, что без оплаты комиссии. А, не, ничего, кини, спасибо. Киһи эбэтэр. Киһи, спасибо, он койгар, махтал. Не надо, вообще, не надо извиняться за то, что ты даешь мне деньги, чувак. Блин, не надо вообще. Киһи хочу он все, он бырастыы. Не, блин. Что за бред? Наоборот, мен махтаныахтаахпын. Спасибо. Спасибо большое. А, так. Так, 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 так. Второй эпизод. Ну-ка. Тахсыбыт дуо, тахсыбатах дуо. Второй эпизод Человека бензопилы а, вроде бы не вышел. С... Смотреть. Нету. Еще не вышло. Эх, жаль. Жаль, что не вышло. Или вышло, ду. Или это просто реклама какая-то. Наверное, главной аниме-премьерой осени мод воскрешается как... А. Тахсыбатах это просто какой-то наебало. Как будто тахсыбыт курдук көрдөрөр. Хотя там просто реклама. Twitch улыбается, да? На Netflix, да? Ну, Netflix тахсара по-любому. Э, погоди! Человек бензопила Netflix буолбатах батта. Не-не, Netflix буолбатаҕа. По-моему. А, второй сезон Блича выходит, кстати. Второй, вторая серия Дякина или... Хз. А, вебка баар да Коля, вебка баарынан баар, гынан баран мин сирэйбин көрдөрбөппүн. Кыбыстабын. Так что нет. Так что соряньте, мин сирэйбин бүгүн көрдөрбөппүн. Коля, эн оскуола хайдах оҕо этигини гопник курдук этин или или батан? Мин скромняха стесняша этим. Короче, вот так. Короче, мин особо улаханнык кими даҕаны кытта кэпсэппэт, там улаханнык кими даҕаны улаханнык. кытары конфликтаспат. Диэ курдук этим. Ну, пока до меня не доебутся, короче. А так до меня доебались, да, я помню до сих пор это дерьмо. Но гопник точно выпадает. Точно это уверен, что мен гопник буолбатах этим Москваҕа сылдьан. Скорее всего, спокойный и тихоня. Хорошо быть тихоней диэн киинэ көрбүккүт. Вот. Ол курдук только без всяких изнасилований. Коля был гигачатом в школе, я знал его, он был как Рикард. Не. А так, оскола сылдьан жестко ырган Прикинь, пиздец ырган Блин, жестко уямпа. Төрөө күҥҥүнэн оонньор дииллэр. Спасибо. Кстати, мин махтамматым дии. Инстаграмҥа жестко элбэх дьоннор хоруйбуттара төрөө күҥҥүнэй диэн. Жестко элбэх тибинан биир киһи хоруйбут. Жестко элбэх тибин даҕаны мало кто написал. Арба, как-то я посмотрела старые стримы с маской игин олорор батта Валя ждем до 1000 и ты снимаешь маску диир. Лол, үчүгэй бай стримы старые. А откуда ты нашла эти стримы? Хантан булбуккуный ол стримнары? Лол. Төрөө күнүнэн эҕэрдэ биир сыл кырдьыбыккынан дииллэр. Спасибо, Совет Солдьер. Каналга в виде кабалась. А, ну тогда да, можно найти. Если кому интересно, то вообще жестко хаастаххытына жестко элбэх материаллары булуоххутун сөп дьиэни. Там вообще былыргы баай стримнер баалар. Вообще самые первые стримы дехает. Ссылку бы надо скинуть-то. На стримы? На старые стримы? Бааллар Если вы додумались бы включить плейлисты и спуститься самый вниз. Че было ухут это? А че, например, маны хыт это хэп. Опа! Сахалыы стримнэр диэҥҥэ киирээт резко. С ноги, да? С ноги киирээт, он самый манна аллара түһэт, манна по списку. Онно бу кэллэ. Самый былыргы стримнэр. Былыргы стримнэр маннык этилэр, прикинь. Как же было классно. Вот. Чат маннык этэ, прикинь, миэхэ. Харчы инден. О, эргэ стримнэр наһаа да үчүгэйдэр Жестко дьоннор хачин. Икки берилэр спокойно, блин, кэлэн. Не, кому сейчас, сейчас же кризис. Никто ничего не дает. Монтажты олар онен бытты. Голосе. Я был стрим, где Коля голос сидит. Бара, кстати, был стрим. Ебать, бу стримнэрбин иккисинэн көрбүккэ. Ща мин көрдөрөбүн да ол эргэ стримы, где я голый. Прям всем интересно, наверное. Көрүөхтэн барат, где я голый сижу. Голожопай, да, конечно, блин, конечно. Он тотоох таулаах была. Подожди, я ем, а то блевану, да. Настоящие олды помнят. Вау, кэллэ бу стримҥэ буолаата. Ща көрүҥ эрэ, эриттэрин. Ебать, я тогда молодой, горячий, опрятный Рикардо Милос это вся коротта, коротта, көрөхтөн баратта. Готов дрочить? Сейчас, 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 сейчас. Вот, көрөхтөн барат, көрөхтөн барат, сейчас, сейчас, я могу врубить легкостью вообще. Вот, просто скажите, я врублю. Да, ну да. Меня просто тарбам тебе. А, ой, пиздец. Нихуя. Пиздец. Вебканы холбаабыппын кытта. А! Блядь! Пиздец! Типа того, я это өлөрбүт дууһата биит. Ёпаш. Дараобы минуты пидорки шабын данзда. Абаһаны сайын кэстим. Ай. А, блядь, иди нахуй. Эн тух кэлэҕин кыттыаҕын дэлби. Ага, наконец-то, сучки. Том шлюха. О, спасибо. А, блядь, она лотта. Сука. А что ты сдохла-то только что? Убейте жирных шлюх. Ханым аргуйдала. От возбуждения. От возбуждения. Ой, Кристина. А тебя лот. Ларой, красавчик. Пизда! Кавана. Еще в один кадр воду. А Сука! Объект как оленгрей, блядь! А. Поинт захватывает. Да, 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 да. Ну ты же там один, ты же один на один не можешь убить, что ли? Я танцевал. Я танцевал. Танцевал. Ну честно, я танцевал просто. Дичат. Блять, ради одного негра. Да, я не успел! А, я сам упал! Маран, Маран, хоть раз, раз в сто лет, пожалуйста, щикан в нужное время тутуй, сука, бас. Цветастин случайно. Сука, вас, да. Тебе пизды дали. Күлүмэ. Туох күллэ. Блин, еще бы, ребята. А вы... Вы Еба, ща, эксклюзивный контент. Пиздец, сласть это. Эксклюзивная хуйня. И худ voice футболка там в прямом эфире, пиздец. И песня подходящая, ну да, Satisfaction. Шлюха, эль, бля! Красавчик. Ебать, я кач тогда, да? Еба, абы. Еба, жестко кач мне, блин. Просто скриньте это дерьмо и дрочите. Обрезать меня именно в окошко нера, да? И дрочить, короче. Меня. Все, эксклюзивный контент. Жестко, жестко. Бля, ностальжиди. Бля, ким? Рикша да вообще жестко урку видео. Сейчас, ты прям охуешь. Скупую слежу спустишь, тихо. Он, он на штаны. Эсте, вот көр, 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 көр. Рикша. Ханан, специально. Я ходячий турбосвин. Пиздец ебанутый, да? Еще такой, два убийства, еще личный рекорд, блядь. Что за хуйня, блядь? I'm having a Да, давай хамсатор. Тверка, нахуй, от Уинстона. О, Уинстон, смотрите! Смотрите, стойте там все, смотрите! Wiggle, wiggle, ту-ту-ту-ту. Так, Заебись. Да, еще. да. Да. Иди нахуй. Давай, давай. Wiggle, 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 wiggle. Привет! Ту-ту-ту-ту. I like to move it, move it. Давай. Хамса. Да не так, блядь, просто мышкой поводи там. Ну как? Я тебе Рикша пиздец куда Слава. Во, во, манна вся Мафалова стена тайм. Вот. Заебись, да? Иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда. Где, ты где? Ты Давай, где, погнали. блядь? Да хуя зеленых этих нахуй Ебать диалоги просто от бога. Ты их выкинул! Ты их выкинул! Лучший момент мой нахуй. Я троих А, выкинул. конечно, блядь. Я хорошо играю за Истона. У меня уже было два лучших момента. Шлюха, шлюха стоит. Харвлах, бля. О, смотри, как стоит. Чисто пишники, нахуй. Ну все. Чисто Пишникина. Вот. Чукурук Валентин Кола такой милый. О, Валя. На еще это. Эх, были времена. Были времена, когда АБ фея пришла, бля, ебаный рот. Рикша, говорит, что Старди Вели, он робот. Вот Слава, она говорит, вот Слава Фудина так, четко. Вот, он эти Сусанна говорит, он рот, он... А вы, что это ночью? Фея пришла, блядь, ебаный рот. Бля, жестко тогда угорнул. А сука, это... Валерия не была, это время Старди Велины. Эх, эх, лучшие времена позади. Теперь все по-серьезному. Все взрослые дядьки, тетки. Все, туох баар интэриэһинэй. Ой. Туох баар ыйпата. GTA онлайн. Чё за... Пилотная серия даже есть. Давай, давай, давай. Сейчас посмотрим. Абы. Бу видеоҕа элбэхтэ куһаҕан тыллары саҥарабыт уонна ынырык баҕайытык күүлэбит. Ол иһин кыра оҕолор, кырдьаҕастар уонна саха тылын билбэт дьоннор видеоны арааргытыгар көрдөһөбүт. Плюс 18. Эрен, кэннитигэ. О, разрешение вот не манна кeenэсэ. Оо, ксе. Үчүгэйин. Аба, слева, справа, блядь. Хайа слева справа. Тебя мягастым, мягастым. Давай, лепте, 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 лепте. Вы заметили, кстати, мин манна тоҕо микрофоном куһаҕан хайыыр это улавливает это была это хайда это мен при этом корректировал громкость улаатыннарар хайыыр это мин оны хаҥас эрэ өттүнэн наушник өттүнэн нормально иһиллэр была это давай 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 газ блядь на когда когда капипин Ага, блядь. да ну нахуй диакина вообще сам бас кто-нибудь где мен хандан не вот это онлайн будь здоров вчера да а ну вот ты нахуй Есть, таҕыста, таҕыста на хуй шляпе. Давай, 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 давай. О, ты, блядь, Сергей Сулджар. Да ну нахуй, Валентин, валим, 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 валим. Кровать саҥарабын. Это, да, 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 специально мин кыратык саҥарар этим, хэп. Ол иһин, короче, мин звуга өссө улаатыннарбытым мин. То, соседтар жестко наһаалыыллар этэ. Хас улаханнык саҥардаам наар постоянно миэхэ тоҥсуйаллар этэ. Ханна бааргыный кем ана? Ханна бааргыный? Мигину, мигину, мигину. Идите нахуй, бөхтөр. Блядь, Чадалар, Бата, бата, Сука, мя, идите нахуй. Сука. Бля! Сөп, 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 сөп. Говдиктор курдук. Тоҕо анньыы ыытабын туох да диэбэттэр. Ой, блядь, иди сюда. А, ну ханыр крутой. Весь. Пиздимачель. Сука, мексиканцы вы заебали. Дядя. На, сука! Давали день, тух был Бля, пани, меня не Бля, меня пнем, это Майкл Джексон кырбан день. Это лывын, это лывын, эльбэт. Баня, кырдык тохто. Бу, хадай, хадай. Ща, ща, ща. Это лывын. Что да папа? Вообще, эльбэт, дикие. Да это лывын, эльбэт вообще. Пиздец. Алло, Это лывын. Ох, это лывын. Дя, дя, дя. Yes, молодец. Yes, молодец, Вок. Эль, сука. Значит, о. Специально он кровати ханарар А, во, уже саҥалартан буолла. Ебать, что это за хуйня? Пацаны на меня Бля. Мои бабки, сука! На! Палачи! Бля, еще кемдер это было ровно. Ебай, на нахуй! А я, блядь, а я, блядь! А вы саҥа дьиэ кэһэн баран это арба. Ол улаханы күлүөхпүн сөбүн. Так, убейте всех вагасов. Че? Да хуя лабдима на бане. А, блядь! Чувак, как, блядь? Я буду, эта машина стоит. Бордо это школьник трекер А, где коля? Фан, дирбатаман на нигер. Она, она с вторника варан. А, она только вся это, это вот рассказ про анализы, короче. Сейчас, мен кэллим, короче, баня бааргын да. Манды, манды. Бля, маны хасарда пятая поликлиника там где. Шахи канале берейн. Бля, маны хасарда вообще сам кэлбэтэҕэ дии ол. Аны аныска вторника баран туттарар үһүн. Нахуй күлэ, кытык хаҕым кэлбэтэ. А, он, кстати, пятая поликлиника, она туттарар, она, это, мача сахин туттарар окошко бар, Ону турдахпыт те. Оннук турдахпытына аны кыыс кэлбитэ. Заебись бай кыыс это, кстати. Ол кыттан хостоти тугуттан сумкатыттан пиздец улган сааҕын нахуй. Ыныр кырыабай кыыс, ыныр хуйня саахтаах. Да ну нахуй диэбэккин да бадни. Она реально, ну, слушай, это, она кычыкты кыз, короче, сумкатта хостур вот эти банка давай, вот эти мача манката, которым она кракой. Она улахан бай кусок это, сах прям 50 долларов это. Блин, она такой огромный кусок. Обычно мы туох им была чего-то, да? Ну, лопаточкой кып-кырты ылаҕын ньымыгын, онно семенки бат банкаҕа, да? Нет, кини была пиздец улахан кусок, он ал, вот это вот, я такой, бля. Истинная красота не в тебе, а внутри тебя. Блять, эль нахуй. Давай, сука. Кин давай Да, кэнниттэн Каннер, каннер. Блять! Хахан табахан нахуй. Сука. Короче, кыратык хынньана диэххэ, кыратык уоскуйуохха. А, кэнниттэн тыла. Блядь, миигин дьахтар миг кистэбин төгөттө, сука, заебал, кэл романа, блядь, ебаный пизда, ёпта. Сука, блядь, кырбан кеме еще айдык. Ханна бар быһыгым, блядь. Тоҕо айбатыйды. А, бля, пассивка дьэрдим, сука. Сеплен раранке. Бля, бээтин түкөт нахуй, сука. Кэл, блядь, ебаный. Сука, блядь, кинь түкөппүтүн, а? Кинь нахуй түкөт, а, а, шлюха. Шлюха. Бля, пиздец, кринж нахуй. Мэ хобулгунан эмэҕэ. Чабаня. Бартан матра. Падапа. Падапа. Кринж правда хаптым. Дед Мороз курдук саҥардан дии. Да ну нахуй, я в текстурах застрял. Ханна, Өлөр ханна, ханна, ханна бар. Застрял в текстурах. Когда тиҥэ киирээм кынайды. Я тебя спасу, Валентин. На нахуй. Че, пальмана жаттым. Кэлим манна. Эй, садим это. Тонус, тонус. Давай я таҥаста атылаа туруйм пока таһырдьа А что ты, бля? Все это... Манна баты хамарабын мотосадыр. Эй, давай, Валентин, туох проституткалары көдьүүттэ. А, Валентин сразу ашналын. Так кали Валентин, көрүн это болла. А, ман Валяны нар постоянно Валентин диэн ааттырытын тоҕо дорога Валя диэҥҥэ вообще не мог привыкнуть долгое время. Да, конечно. Бензо койга. Аббас, давай, Валентин икса. Боланыр. О, о, да, а, сука. Е. Валентин кэллин да, кэллин да. Кыргында, кыргында. Тоқтар Валентин минең қатысқа терем сеплен тоқтар, тоқта, тоқта. Не-не, на телефоне. Тоқта, тоқта, кәтес, кәтес, кәтес. Мені мәді қатысқа терем. Реально, мен вообще билбэт этим дохнет. Күчүктө қатысқа терем кысапинден, блядь. Эс, нахуй тығыстай? Тоғы тығыстайды. Ам сел бахтааны, качым бүтти. Качым бүтти деп аттай. Ой, блядь, сирень еще не косет, сука. Тоқта, мантан, мантан, еще, еще, манны. Аяққа дейді тағанин. Тома точкалар эбит. А мен бу ноутбукка сөннөр этим де. Чараксастан дуки. Давай! Кэлэн мотоциклын мантера. А? Тух деді, МТР дедін да. Аннем бер. Yes, я это сделал! Давай, картин. Валентин, Керман на тургани, быстро! Атахали, бля. А, блядь! Өл нахуй. Коля, нет, не надо. Просто, да. Саға видит, тарма видит. Блядь. А, она Валя первый раз, когда типа то. А чё если запустить стрим? А шо если стрим запустить и не то А кайгынети, краскаланан что ли кыскалы? Да бесполезно. Скайпка добавляй даха. А, скайп индем бар этот. Нормально. Ну не блин, чика. Чика, хайди. Ай, пенис, блядь. О, нет. Садись, садись, Турганик, садись. Блядь. Особо, особо опасный. Блядь. Бля, были времена. Заебатые. А, эти сериалы мен пиздец жигели күлбетеме. Короче, наркоманская иду. Рене, бя бя нохсула. Кайым. Канистра лафы деп Анар, бля, вот тут уровень начал, Где вы, блядь? Агонус, блядь, Бионус уровень начал, блядь. А ты вообще молчи, блядь. Анра таққаныр самбар ол рама, тат бән тақсы. Ваня, Жестко бомбит, да, вот ему. А, ну уже охотник инде. Монголдарға тоқтарға Давай, давай, нажимай. Хуйня, бля. За 10 минут 3 миссии прошли, бля. Два косаря еще. Не нравится, дизлайк там. Дизлайк, нахуй. Я одного убил на первом месте еще, нахуй. Красавчик ваш. Красавчик вообще. Бля, опять это уебить тачку. Иди нахуй. Антоха забей смотрела. Айка, да, да, мигин катен, катен балса. Найду машину с блэкджеками, шлюха. Оттуда. Бля. Ты, тылымбаба-то этот. Нахуй. Кирилл туда, кары. Ты прикроешь нас, да? Где там быстрее? А, Ну, армия, гачик. Ты хули там мусорки? Мусорка туда сырваты, кары. Кырдьык. Кир, блядь, ой, блядь, блядь. А я? Ай, бля. Бу, ону син, то. Тохан сериалларга онно уже нормально хайыр была ответь. А, вообще был готов Запись атым, да? Ну. Да, батата барай. Что ли? Хуман. Что это за хуман? А, Дьиҥинэн абаҕалар. тоҕо эрэ интэриэһинэй бай. Коля, мальтом котагалык. Блядь, нихуя себе. Вот, Вовчик. Бля, бля. Мана сегодня көрбүк бля. Пидес. Туох бай өнньүө. Кутталлах бай. Онна бары Ер, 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 ер. Ер, Аргия, хаатыа, бля, хаатыа. Көр, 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 хүрүҥ эрэ, аргия. Ой, блядь, кыл телефон Ханна аргия, А, бля, пиздец, рами, халлар бу күттү. Аргия, кэннигитинэ сүрүҥ эрэ, көрө, көрө. Ари, это. Ох, пока испэт. Ер, көр. Эбгелде. Иккилэр, иккилэр, иккилэр. Көрө, көрө, үрүҥ. Бля, маска иңне калар ари. Маска хайыххар гыдык. Маска иҥнибэт, иҥнибэт, иҥнибэт. Блин, Э, кайык хадим. Халлаанынан көрө, обас, халлаанынан көрө көрө буруо көрдүөх хара. Бу охтуут мас, манна дьыппыт көр бу. Ду уже охтуут мастар баар генерацияланаллар да. Они не росомахи, Чабада чувак. утары барых хача. Здесь маны куламатын бай, ди. Батыр кэл. Эти маска кэл, маска кэл, төттөрү кэл. Аббас, кэл, кэл, бу кэл, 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 кэл. Бу кэл, Бобчик. А, Бобчик, Бобчик кэтэс. Кэннигэ барбыт. Утары бардым. Хандара. Билбэппин мен хатыр. Аккары Коля, бля. Аккары Коля, бля. О, хайа бар. Көрүй, хайа, хайа. Көрүй, хайа. Пещера, бля. Апа, бұл джип, джип турар. Бу Джип, джип турар. Коля, джип входа бу турар. Ана, алларады. Бу, бу. Алларады. Ой, бля. Ой, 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 ой. Абас! Коля, блядь! Это хаяттан радыма, хаяттан радыма, хаяттан радыма, хаяттан радыма, хаяттан радыма! Я буду Разделились. Кел, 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 Коля, кел, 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 инне бар. Хо, кел, тахсым инне бар, бля. Кенди кенди көрeyim бля, кенди көрeyim. Ох, блядь. Кенди көрeyim. Бура, бура. Кел, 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 манда вход бар, манда вход бар. Оп, Токар, пылесос индир, пылесос. О, бу, бу, бу бар, бир, бир тохмут. Лым. Алта. Абас. Ебись. Теллей булдукта, эхит булдукта. Ханна бар, аха, эхит булдук. Абас. Ой, блядь. Алта ден көдүрдү. Бик барлыгы бере деп. Ханна да каяга бар. Мен мен каяга тагыстым. Окум бүттү. Тагыстым. А, бу. Бля, кадиган. А, кайдуте. Это плеер. Yes. Yeah. Тух ден это болды. Вон. Тохто. Конга Конгадулачон UV collected all Teletubby crossword Бля. Английскайда да ағарды киебит бары сады. Эх, жалан эти көрдүк. Покринжовали, диэхэп. Кринж бөҕөтө. Этте. Билигин уже хох. Блин, эргэ видеолар сорохтор удаляйся гыннахтар ди. Блядь, они же удалились у меня. Я тут жестко угорал, дикл. Өссө ону тох бары. Валя. Туох ойдууралар, Bloodborne ойдууралар. Здравствуйте, короче. Манна эксклюзивный кадр көрө билген. Валя манна стриптиз стейджер. Бля, военная форма ты что ли? Блядь. Ай, как, блядь, вот там Ой, Мазина. Выделяй, да, выделяй, да. Пахай. Ты где нахрен? Команда. Чекай нахрен. Она досаллара ыт бар буолуохтаах. Эти, эти, короче... Блядь, сука, нахуй. Блядь! Бам, бам. Блядь, их киллер гадер, блядь. А, сука, ты чё нахуй? Чё нахуй? Ты чё, блядь? Команда, ка! А, блядь, абас, абас, блядь. Жестко лагает, дремат. Любовь. Женщина-телец часто кажется мужчине Овну той самой, которую он должен завоевать. Давайте-ка сразу секс. Давай сразу секс. Их секс будет нежным. Давай сразу к сексу. Будет и нежным, и страстным. Опа. Они оба Опа. любят... Они оба любят чувственные наслаждения. Мужчина-телец, правда, предпочитает более мягкие ласки, а мужчина Овен всегда пытается быть быстрым, ловким, смелым, даже в сексе. Секса нету, делов нету, бля. Вот именно все. Секса нету, делов нету. Ой. Рикша баран лади, Антон. Блин, если бы он остался, он бы угорнул. Күлүү это чё он? Так, өссө туох хаалбыт интэриэһинэй, интэриэһинэйтэн туох эмэ, биир эмэ. Нету ничего, нету. Все, копейкана. Ой, бырастыынан. Алхаз. Эх. Зато Валера баар. Валера шутка. А, кстати, бу видео баар, сөп? Бу видео баар. Бу видеоны... А, Слава кэллин да. Ну тогда көрөр, көрөр. То-то. Бу видео баар, короче, Тиитэп, Туман Тиитэп озвучкалаабыта. Оны бу видеоны туохха туттуохха повестка кэлбитин когда оҥоруохха, скетч оҥоруохха, прикинь, вообще изи. Типа бу ки этэр повесткам кэллэ баҕалаах диир. Кэллэ баҕалаах. Дьиэтигэр уох диибин да көппүтэ диэм ханнара. Ох, хайдах буоланый дьон куттас дьиэ дьахтара. Халлааҥҥа көппүтэ өлбүт өлбүтэ диэ. Өлбүтэ өлбүтэ диэ. Өссө туох баарый интэриэһинэй. Чё интересного у нас из... Интересного больше ничего, наверное. Ладно, давайте вон түмүктүөххэ все-таки стриммытын. Да, мы так музыканы итоги сделаем. Ну, так-то забистик олордубут. Болна киирэрта, даже твердон тахса киикэлэрта улахпатты, да? Сколько человек? Да, где твердон киин кииресэрта улах. Вот, короче, маны курдук стрим аста, төрөө күннээтим, вот такой хохпай. Ну, такой, вот нормально так. Диэхэ, олордубут диэхэ, лампаҕа. Ностальгиялаатыбыт хайаатыбыт. Озвучкаларын ханна, озвучкаларгын ханна көрүөххэ сөбүй? Ну, ютубка там. А, ти Тиитэп озвучкаларын ханна көрүөххэ сөбүй да инстаграмыгар эрэ буолуо, скорее всего. Эбэтэр ютубка хайдаммыт буолуохха сөп буолуо. Хер его знает. Вот, короче, ити курдук түмүк буолла. Спасибо, что присутствовали стримҥа. Донаттаабыт дьоннорго улахан барҕа махтал. Анскай стримнары, надеюсь, чаще оҥоро сатыам. Томито онньууну в конце концов онньоон көрбүт Да? Вот, Томито онньууну онньоон көрүм это. Кстати, кстати, Хетониус лайк туруорбуттар батта уолаттар. Бу стрим мантан стримнар мантан хаалар буолуохтара. Прикинь, если, конечно, не забанят. Вот. Бля, потому что YouTube саҥа вкладка ибытар видео аттытыгар трансляция диэн вкладка бар. Ол вкладкаларга эһиги трансляцияларбын аажы булуохтун сөп. Вот. Так что, короче, стримнары мантан сохраняйдыр болом. Если думать көтөппүт буолуохтун, то эһиги хаһан баҕар көрүөххүтүн сөп. Чэ, ладно. Спасибо, что посидели. Донат спасибо. Чэ, он все ходили. Манна курдук кэпсэтии стримнарга, оонньуулардаах стримнарга и так далее. Чэ. Всем спокойной ночи. Всем удачи, всем пока.